Mék. Aduh. Merusak konsentrasi, ya. Bilang tolih tiang tukang kendang, sah tiang nyeledek. Sesing-singé gék. Wih, kijang songgit. Nggih, yakti pidan tiang pinih pung lah tunang, bagus ganteng. Bilang melali sih tiang nganggon kacamata. Peteng-peteng nganggon kacamata selem sing tau nawa sako ba kaplung to. Ngipi tiang ngenang kopi. Macana mulih ping telu ngenang kopi, Bu. Ngorang demen ten, ngorang cinta ten. Tiang penasaran, nak kéné mai, lak ngidih kopi, ya mai, gitu. Tiang ya nyumunin ngerayu, ya dia demen dong. Jawa apa? Orang ya milu demen, tiang ngerayu malunan. Gending nganggon tiang peng menarik. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong, ah. Rasa kerisik ngenang gebuk di panggul. Ada, ampura, Ratu Dananda sareng sami, buduh titiang ngaturang ayah kadi atur titiang wau sangkaning liang mana ngeton raris pidabdabé Ratu becik pisan to. Dija ngrereh cara driki. Riantukan puniki sampun jam to. Pergina duang kranjang akéh. Wénten raris titiang pinaka panyeroan. Iring kadi sapamargan Ida, sesuunan titiang. Tabé pakulun titiang, Ida Diah Walu Nating Girang. Makesiab, makesiab tukang kendang. Adi Gedong? Bisa kadena. Panjegég, cara makada kasih seketang kejut tukang kendang nyingakin cang. Kenapa itu? Ulian tukang kendang tertarik kencang, sorry. Bos GR. GR kéngkén. Aja tukang kendang cang, yan makesiab. Kaya nyi barang makesiab nepuk kencang. Pemberat kadén nak luh sing pesu. Menyén kadén nyi cang. Kadén nak céléng ngelih buling jeroan. Wéh, sakit nat nyi, wéh, awak nyi bungut nyi ngomong. Saru. Jaten mula seken sing kena menyinginget timpal nyi. Sing. Leke tuang ibu rai. Meningkén. Tumén mai ke dalem apa dané Kutuh. Dalem Kutuh, pura Dalem Kutuh. Ngaturang ayah, nah, harus semangat. Kedong Déwa Ratu makejang, jegég-jegég. Dija ngalih nak bocok. Kéwala jo jegég cang kén pamedaké. Hah? Bén cepok kén? Jo jegég cang kén pamedaké. Kok belulangan basang. Kéngkén lu. Nyi ngudiang utah-utah mara cang orang kéto. Jegég kén. Dengengang matané. Kéngkén. Oh, lektekang. Dija ada nak bocok. Seken né. Oh, maksud lo dini ngaliang saé, Pong Man? Keto kan ada dané dini. Kéngkén. Sing man ngalih saé. Oh. Pang lebih jelas sing apa ini dané. Terus? Penéang ibu bén cepok. Pang mawibawa. Mawibawa. Di tengah-tengah cang oyo. Ketuang limoné. Oh. Ah. Oh. Lo mara pas. Sik, dua, telu. Telu. Né apa jelema gedé gedé-gedé ngoyang boréh adané. Merérot timpal cang ngedék ngukud cang dini. Né mara ibu-ibu sing koreksi diri adané. Jekonen ngedékin tiang masuluh malu. Eh, cantik. Cantik. Oh, nang tek-tek nyi makejang né tu. Kéngkén? Makejang potongné saé cang. Merdeka ya mana alih saé. Makejang tek-tekan dini apa sih sengaja berag pemedek. Iya, nak gumi. Sang berag yang dunia kesiap-kesiap dini di pejabat tengah. Udah kesiap-kesiap. Kadén cang iban cang paling gedé, ternyata gedénan kén cang ada masih. Dong awenan semangat jani ngaturang ayah cang dini. Eh, Ratu. Yén nyidang pangkat iman ngalih calon kurenan nentun malu menjepok. Stop. Lu répot-répot ang ibu. Kéngkén? Awak betawang berat kal tuun. Dong majalan. Terus? Dong berpikir. Man? Pengingal kan betén. Kéngkén carané? Uling ditu, jag geluluk ang ibu. Énggal bukan betén tu. Udah nyajang-nyajang brengsek. Aja mas manya aja kan di lemah. Ini linggah kalang ni kan harus onyang jalanan ni. Iya, amat eh. Hei, Mang Aras. Ya, ya, pengawas. Padahal bawa batasnya dipecat sama jalan. Lewat. Ah, mati ang kembali mati. Jangan jadi seksi, guys. Suksma Ratu, sesuunan di tiang. Ingat orang suksma, iya, iya. Cang dunian ditu bengong udiang kadéné. Nang udiang lah bengong. Nunas ija pangijéna, nunas jodoh. Kan. Ah, mapan liu potongan cara cang suba ada dini. Man? Semangat cang atur ngayah. Dong Déwa Ratu nyodoh, jodoh. Ampura. Sira wastané. Masaut jelema matakon né. Sira wastané? Wayan sira. Wayan Madé. Né nak muani né gelem apa stres né? Nak ulian keberatan. Ya né, ya né orang adané nyanan apa? Jujur, jujur, sira wastané, tiang tertarik kén ragané, sira wastané? Iya, mata usah. Wayan. Oh, Pak. Wayan sira? Agus. Oh, Wayan Agus. Cocok. Madak pang seken cang majodoh ngajak Wayan Bagus. Jani cang idih kén nyi bareng. Apa kali deh? Bareng jap ngelemesin pang nyak jang ngajak cang nih. Iya, Ratu. Ajan cang jak tertarik pokok yén ngajak né di samping, aduh. Hah? Né pasti Nyoman no. Yén ada né. Wah. Nyoman, eh, Ratu. Kéngkén? Gedénang baju kén awak. Oh, cing jelema perwadan ya, eh. Mula né jelék, mula wadah. Cang pokok yén né kanti dot kén cang, cang jujur cang sing tertarik nah. Iya, ukuran ragané sing nyak. Di nyak cang nolak mentah-mentah. Bisa? Eh, Ratu potongné sing sesuai ngajak cang. Iya, jelas. Yén to angon cang kurenan pedalem cang. Pedalem yang jani ajak cang nganten ben mani teteh cang dadi tepung berantasan. Cang sing banyak yén nyidang nah bangsa ini. Wayan. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Iya, Ratu. Ada aja lemu lah jual. Meliupi di Semarang. Heeh. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Ay, tapi yang tadi deh yang beli Wayan Bagus, tebelang ben kumis banget dilet bibih. Iya, mun coba sedang ganteng. Lebih tebal, lebih menarik. Iya, nah. Penebal Baturiti kebangun lemah melitika. Apa artinya? Yén kumis tebal né man ngosadang pipi, kelemah pesuncah. Ih, Ratu. Bangun malu beli. Eh, aduh, pedalem ya. Ah, pedalem kén? Bangun malu beli, sing nyak bangun gitu. Ngeres kén otak. Ngeres kén otak, nah. Serius main beli. Hah? Untuk kalem nih, nak, ya. Beh, Ratu Rai. Kéngkén? Né nengkol di bucu mati dong. Beh, Ratu, Yan, sorry nah. Kéngkén? Yang mebohong ngajak beli Wayan. Jujur yang sing tertarik ngajak beli. Karena suba ada yang lebih ganteng. Nah, beli. Melisah. Melisah nggak nih? Beli Nyoman Jaya Prana. Dong di bucu mati ngoyong lagi Ratu. Jelema jahil aja jelema né wé. Ajan. Toh, toh. Nak kéwan nak bangun, Amang. Pedalem ini. Adi pedalem? Mana gedéné patuh cara cang mara jemak. Ngoyong, Mbok, ngoyong. Adi ya? Da yang jemak. Nah, iya kan? Yang nak gelem-gelem. Mara sing nyak gelem-gelem. Mara tuni koné ke puskesmas. Nah, engkén? Mencrek. Nah, rasa jani kéngkén cara cangé. Bakat tolak cang to Beli Wayan to. Jani yang nang jebos. Wow. Beli Nyoman Jayaprana. Makanya orang Jayaprana, nah. Ini malah keren nih. Iya, nak konyang bagus. Misi milih, bro. Misi tato di lengannya berdua. Idola cang nih kéné-kéné. Madangi jebos beli. Hah? Gelem. Adi jadi sakti, kita di jelema. Kemudian sengaja seger ini damu kéngkén udah ini. Kemudian jejeh, pada jadi pesu gelem nih nawang. Jejehnya apa jejeh? Iya, Ratu, mara poken logian mau, aduh, jadi mau keramah, jadi ini gitu. Dia kayak apa? Barang gitu nah. Mana aja ada nah. Jani cang ini tulung gini. Apa? Yén dong menyama ajak cang. Iya jelas. Orang nenek muan ini. Cén. Pang nyak nyuang cang. Hah? Yén banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulung ini, Bos. Banyak nyuang lo. Ah. Magending ragané. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Mau ditebal saput ragané berat tuh. Lu nak ketuang. Beli. Ulah-ulahang. Anggon ngilangang senam. Nénén malu né mokoh né kedék ini. Eh, Gék. Da nak kedék-kedék kéto nak bi mengkeb di doné nak berang. Sing ngenah sih lah. Acan jelema. Dia nak bang kedék kéto mau potongné batu cara cang masih kedék masih. Jelema aja nih. Oh, tahu kan orang. Orang kan boleh né banyak nyuang cang. Ibu né mriki. Oh. Dija. Ni kurenané. Ih, jegég dah Ratu. Ampura, Mbok. Ampura kéngkén? Dapat deh. Ya jelas, nya nasi pedih. Artinya mau ngajak nak kéné, Mbok. Nak kéné kéngkén, nak kéngkén. Untuk ganteng nih. Awalnya dot. Mai malu beli. Oh. Sing masih nyak to. Mak to. Dija pelih cang nu mitis né. Sing ya pelih. Sekadar nak muani buah kencang sing nyak, sekadar nak muani rayu cang sing nyak. Coko abas bengkong. Bengkong, eh? Ini potongnya enaknya. Maksudnya né, setonan yang wadah ukur cang metakon malu kencana. Apa? Kudang juta cang suba nelang pipis anggon cang beli obat herbal pilek kéné potong cang. Pang berang? Oh. Beli obat herbal. Men jani caranya né kéngkén? Tahu beli obat mall-mall. Terus? Yang beli obat mall-mall, dompetnya nipis-nipisan. Men? Awak kan nebel-nebelan. Men jani kéngkén caranya? Pang praktis. Pang praktis, eh? Sing ngoyang pipis. Terus? Tinggal berang. Kéngkén? Bedikin ngalih nasi. Terus? Liunin meju. Kemudian ya jelema brengsek. Tinggal mau berang. Bedikin ngalih nasi, liunin meju, meju lama sih apa bejonin? Borin. Boleh, boleh. Aja. Aja jani, Pak, engkén, Pak. Né pasti nyak né cara nak lengeh-lengehan, Bapak. Mriki jebos, Pak. Madangi jebos, Pak. Nah, né mara ya. Ya, sakti ternyata Luh Rarung. Mriki jebos. Sakti ternyata. Aduh. Aduh, Rai. Abe, ya. Patuh warnan apa dana sandal ajak kulit batis nih. Jelema perawadan gini. Ampura sedereng, sira wastan? Bakwan. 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 Niki pentol. Eh, kayaknya cikedek bahasa kantong saja beleng takon. Nyén ada anu sekene. Pak. Dadak teka pelebar. Oh. Keledak ini. Pak Wani. Oh, Pak Wani. Orang adan kan beragu-ragu. Oh, gua dengar. Hah? Pak Wani. Hah? Luh Nangko. Sing serius nyén adané, Pak? Pak Wandi. Oh, Wandi. Mawayan. Oh, Mawayan. Pak Wayan Wani. Pak Wandi Mawayan. Nah, jadi mai, jadi malu Yan Wandi. Ai, ya. Terima kasih ya. Singkat kata, singkat cerita. Kemudian? Wayannya ngajak Yan. Takon malu kurang. Takon malu kurang, eh. Jani kéné jangan ajak bén misi matakon kéto, yén uliané gedeg kurené jak uliang né juang. Ini masalah. Yang nak pakidé. Oh iya, ini berat kasusnya. Hah? Ini penyelesaian. Kidé keguling. Oh. Seken pakidé, berarti lacur di tua. Tapi mai. Sombong. Apa kita negakmu cang uliang ada nak belok anu. Seken lacur né. Lacur. Dini ada nak lacur nama. Jani bapakidé dini bajengelah asané bedé. Oh. Lan api. Wah, ini seken-seken stres aja. Aduh, ini stres. Tadi jeg dundun pasang gedeg jane. Tuh, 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 tuh. Artinya dini ba nyidang tingtingan gitu modelnya mapan suba pakidé dini ba ngelah nyang tegal apa yang cari. Iya, jelas. Tarik, ngelah duang tebih. Oh, ini ada bén duang tebih sakap jep nih. Jaja satu jaja uli, yang muda tekén beli. Jaja satu jaja uli, yang muda tekén beli. Ah, kurenané ijo. Tolih-tolih, ah? Nekén kurenané. Beda. Oh, ané midiung tuh. Bu, tolong jaga jebol jalan sing nyemak long batum pokok bungut tadi. Bisa sih gending. Ah? Iya. Bisa mah gending. Tuh nyiriang nak seni, coba nak sing seni tuh. Bi ratu video sama bapak. Ini lah bungutnya nak biuk doang begini. Nak biasa konser ngajak Widi-Widi anu. Hah? Ah? Man yén menurut Pak Anek anu Madé Rai. Adé Rai anak mula jegég. Adé Rai tapi dari Rai. Mati! Eh, brengsek! Cang makekeh ngerayu kadini adi nyian nih. Dong peluh pidit cang ngerayu dong kadini Adé Rai. Kada nak ngudiang nak kono Madé Rai. Yan yan kéngkén. Ah. Tidak pasti cek antem saja peleng ini. Konen suud gending mungkin sabar, sabar. Loh, loh. Merah tuh. Niki wau ya. Nggih, Pak, nggih, Pak. Adé Rai anak mula jegég, jegég rai kali dedari, ngaé pinang, jaga putuh paling. Bilang kita melagan rainé, bilang tedagan kuman rainé, apa tiang kena pelet, pelet, pelet. Pelet rai, nak mula lengket. Jaja satu, jaja uli. Iya. Jaja satu, jaja uli. Oh, niki, niki. Gék. Gék, kira. Kena bisa masih gini, tapi gini serem. Serem? Serem. Oh, yang kene jenenge serem, man, gini. Eh, coba, Pak. Ini mara aja. Serem, tapi mesti nekep jit. Ah, nekep jit, man, malon jit tekep apa sing? Malon jit tekep. Dingana malu. Sing sabaran. Ila manyum bengi nawang. Lanjut, Pak. Ila manyum bengi nawang. Cara celuluk dia. Ada satuan nyone suba. Ada nyeluk nyomong. Ida nawang. Yang Betara Wisnu. Ida yang Dong, cara dongkang ada plek kan. Nganten sakti raris kaca perang. Nah, sini, sini, terus, Indo. Oh, begitu, ingat jadi. Ada apa saya jadi? Lo nih kata. Begending Jawa, ini goyang. Hah? So, so goyang. Udiang timpal perintah cekak. Elek nih ya. Negak, diurin bangun. Ada. Luar biasa. Bapaknya gitu. Nah, ada. Nah, begending, begending. Nada, nada. Ning Jawa nah. Ah, nggih, ning Jawa juga ning luar negeri. Oh, kumat apa, kumat apa? Indung-indung, kepala lindung, hujan di udi, di sini mendung. Nah, siapa kaki kerudung, mata melirik, kaki tersandung. Aduh, aduh, Siti Aisyah, mandi di kali, rambut basah, tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Eh, Pak, Pak. Eh, so mutu uli ayah nyen. Eh, nyen, nyen, malu. Dadi dia matakon, Pak. Ya. Padahal tuh nyan bas Pak negak itu kalem saja. Jadi adi cek butuh kan. Ilang ki apa? Iya, suksma Bapak niki, Bapak nyinayang nak seni, to ten pelih munyin tiang nak samian niki ring Mengwi seni, jakti, kayang niki ngigel drama ya, Pak. Ngigel bisa. Dadi dolar. Ngigel, Dik. Nah, nah, negak, negak, negak. Uliannya. Oh. Aduh, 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 aduh. Aduh, nyem, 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 nyem. Adi, eh? Aduh, nyem, nyem. Apa mengado? Anu, bone angset nih. Suksma, suksma. Nih, jadi kengken jalan ngore negak nih. Oh. Paling dunia ngore negak, nu masih ngoyong nih. Suksma, Bapak. Aduh, luar biasa. Aduh, tiang kalah ben Bapak tuh. Nggih, suksma. Ai. Bo tawang, bo tawang. Tahu yang disebut di bumi seni, tawang. Sing ya gitu. Kengken, kengken. Paling dunia nu kan ngorin ragane negak. Adi, eh? Apa cek lucu saja nih. Iya, yang terus, apa pang lucu? Yang terus saja nyanan ragana lain raga udu dirinya. Sisia pesu dore mengken bos, eh. Mantap. Eh, wau di tiang kenten tuh. Oh, tiang. Eh, sibuk di perantanan. Eh, anu, sibuk kudiang, sibuk kudiang. Sibuk ngejen bungut ya. Ah, nika wau patut. Sampunang kenten di tiang ratu, nyalit manah di tiang. Atur bungut. Atur titiang bungut titiang, titiang kan kan mabungut tuh. Yang kan menang kata beli. Orang ngatur bungut deh. Alih pendukung, Ben. Kenten sampun campah sisia duwe. Iya. Palungguh Ratu basayang ring ipun. Yen sing ba sisia andel-andel meme iralu, sisia mautama, sisia sayang memene bekebejek masne. Ratu. Kala basayang mungal dadi sisia. Oh, sampun. Sane samangkin sampun napi, Ratu, nikaen titiang mangda titiang uning, Ratu. Dini. Aingen titiang. Wancian yata menget sira rama meme rikang wicara penglamar muni purwa. Ini penglamar sapunika. Wau, Palungguh Ratu eling ring penglamar Ida Yana, Ratu. Yan tan singsal asasih kirang langkung sira Prabu Erlangga prapta ing kene. Ya, Ratu, yan tan iwang asasih sampun Ida ngrauhin mriki. Sapunapi? Antian tan sida yata angeret ikanang suka. Marikanang. Taler sapunika, wah, wah, ledang Palungguh Ratu kadi. Ayangi dewek masih demen atine jani. Lho, dumadak ya, Ratu. Anak Diah Ratna Mengali kalamar wiparaya umadeg arda nara swari marikanang jagat Kediri diraja. Oh. Titiang rasa liang, manah titiang Ratu. Pira yata kaluihan kabinawan. Ratu mawarang kelawan raja, dirah kelawan kadili. Iya, patut pisan. Iya, Ratu. Ngalih. Becik pisan. Iya, lantas mawarang ngajak ratu di raja. Oh, raja luwih. Oh. Jukut gedang matangkih-tangkih. Titiang mai tunang neked angkih-angkih. Adi patuh warnan baju jak kulit. Gelap, Leng, gelap, gelap. Mau. Nah, harus bersahabat aja cicing. Lukat saluk lika-lika. Lulutin warnaning ulu alit, papak sopek sopijar kengkuang, kupu-kupu acung, acung, acupang, cupang. Ajang ucujin kecabik, cabik, kacik, kecik, kecar, kecamah. Wah, anu mancing kang dinancing. Inggih, tunas tepuk tangan untuk penabuh dulu ini. Hebat. Né maru adané pura hebat, dija bin ngalih parade Calonarang dini gén. Penyingak jero mangku konyang kupit-kupit. Calonarang sampai jam 4, jam 5. Ah, pejalang ditu nyelelek jang gén ya mesare ba di tengah. Tapi sing geger né badan bakti ring linggih Ida Betara. Benan né Calonarang suud kayang to bekel sepi gumi. Makali yang nunas ampun tiap 6 bulan ngadang Calonarang apa buin ketiban ampun bila perlu tiap bulan. Nggih, rereh tiang. Wénten ngen penghasilan lah. Maka nén manulak kijo sebenarnya kan. Nah, lat mai pelih. Né kat jiteng. Yén rap kemon, né kat jiteng. Arep mai nggih, cingak bu nggih. Amburang nyebuk bang tiang jit niki nah. Nggih. Enten-enten budang emang tiang jit. Aduh, dak demen ati, yén orang demen ati, demen yang orang sebat, sebat ati. Apa mawinan? Tiang bejani idup madan di Kediri Raja tu. Yén jani isu dong rame jani di Kediri Raja, né an mau pesengan Diah Ratno Mangali. Nak Déwa Ratu, yén orang jegég, nak Déwa Ratu jegég né. Kalau isu bisa ngeliak, mapan méméné koné bisa ngeliak, sinah panakné bisa ngeliak. Ané takon tiang sing pelih nuduh, apa mawinan jaman jani liu nak kéto. Né tuduh bisa ngeliak, padahal sing ten tepo, nyén ada ngidang tepo jeneng liak. Ada sing ngidang tepo jeneng liak, tapi ada. Anggal sing ada nang tepo jeneng liak, tapi jani liu nak benyah malu. Deng ini nasi kemo. Nyak bisa bungut té. Sing tawa bungut bisa gincer tabuan. Nah, ora bisa ngeliak. Bisa gé makananné pelih. Ané limané daki sing momah, sakit basangné, ora nyamané to bisa ngeliak. Angkala nak jadi liu nak carane nuduh, angkala hati-hati. Mari kita jaga sikap, jaga cara kita berbicara untuk menjaga yang namanya persatuan iraga di Bali. Penting nih. Yén jani bibihné sing beneh nak benyah, Da ja kan masyarakat, keluarga bisa benyah, yén saling tuduh bisa ngeliak. Nah, engkén nyerénéng. Nah, nah, nah. Wéh, luung ja, Pok, cara di alun-alun, nah, sada bayuné mabalih. Hai, Krisna. Misi rambut sesuunan. Nggih, melang kerauhnya, nah. Makanya kéto hati-hati. Liak jadi licin ada ngidang liak. Sing ada nang ngidang nepuk liak, dadong dia bang udah melajang liak sing ada berhasil. Boren yang dong, dong, dong semua melajang liak, jumah melajang liak. Tiang mabalih dong. Oh, mabalih ganen dadi kedis ganen. Ah, minggu sing mulih. Di pasar burung bahkan. Pak Borai jadot ngai dadi kedis. Apa ada binatang di jumah? Tuh pelajaran malu dadi cecek ya. Asungkara yén sing jepit jalan, jepit pintu. Yang jepit pecek kene rane. Udah ini terakhir orang yang dadi cicing asungkara do mara selamat. Borin tiang dong dadi cicing dong jumah oyong, tapi dadong tiang ampura, semenjak dadi cicing jadi dadong tiang ngambeyan. Apa mawinan kurenan tiang ngaba botol misi yéh misi sumo to. Setiap kita dadi cicing sakit basang ya mara dot meju sumo misi buang meju bin kelat dikit. Bin ini bin ada kelat dikit. Angkala gang dia jadi bersih, Bu. Semenjak kurenan tiang ngejang anu mererot, uling gang uling klot ke kajau makejang misi sumo. Cicing sing ada wani meju konyang ngambeyan. Nggih, yakti angkala jadi gang tiang asukara jek kedas pih jek sing ada tai nang bedik, dija cicing meju jumah, Bu. Makala tiang jadi jelema inan sugih karena sing kuang tai. Jek tai ke muyak jumah. Gitu dong. Yang tu yo ten nak pelih nak iya dot nyobak dadi. Dot nepuk gang bersih dadi, tapi adané cicing nak patuh cara jelema, dija patuhné nak iya ngelah basang. Iya ngamah, basangné sakit, mategar raga dadi manusa mu, selut medar sakit basang, da bawa isih kunci dané. Mau paling nah dija ka apa kéné berjalan né. Engkala nak kéweh, nak jaman jani serba kéweh. Inggih ring para ulama titi mangka sami sané wau rauh durus melinggih melinggih. Inggih. Sampun ngajak ampun nggih. Nggih, nggih, melinggih, Bu, melinggih, nggih. Mih Ratu Ibu tepuk makalung joda, ingat bejak kurenan. Yakti, Bu, kurenan dia lagi kalung joda aja nih. Dija kadé aliang pis, meh. Yan sing beliang bujuh bungut nih. Yan beliang pis sing ngelah. Nagih beli kalung joda pang man koné bat nih 100 gram, Bu. Coba bayangkan, dia sing nawang aja emas ini di 2 juta. 2 juta kali 100 gram, kudu pis nih. 200 juta. Yén to beliang tiang mas, payu tiang ada umah meli kalung. Yén sing beliang, uyut. Akhirnya stres yang Bu, aget yang demen milu perkembangan zaman. Milu nih teknologi jani ada TikTok tuh, Bu. Di TikTok tiang maan kata-kata hari ini. Diam adalah emas. Setiap kurenan dia nagih emas, nengil tiang, Bu. Nggih, beli, payu beli emas. Benang ke toko emas beli. Nengil. Angkala kéto nak memang kéweh raga makurenan, mangkal niki ring truna-truna tiang nunas ring banget nggih, terutama ring penabuh niki pun wayah-wayah tengo niki. Nunas ring banget niki gumi mangkin dong pecah aja nih. Tuh mara ibi tuh di Karangasem banjir. Sutukane tuh di Sangeh tuh numpak. Né dini gapura ngesengan. Oh, angkala jani cak ingat cak ingat nganten. Di seken niki nah program pemerintah jadi mau catat dalam Pergub menyatakan bagi siapa yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati, éling dong. Daripada ngenduk-ngenduk gumi, sekan nika. Daripada nyebenyah ya dong nganten ben benyah gumi, nganten nganu musiman, ben mati. Angkal jani nganten, angkal sing kena ban gumi jani sing kena ban nganten. Angkal tiang nunas iki tiang becontoh ngarus nganten. Tapi yang nganten ada tahapan. Yang pertama ada namanya pacaran, pacaran membaca karakter. Gék, nyén adané. Tiang ya nui, men wi nyén adané, wi tompel, wi uling ja, di uling jumah. Oh, tuh adané pacaran. Angkal tiang nika dumun nika nak madué tunang bu dajan umah dia. Cekek dia dong, ini pertama nika cekek saja. Ya ne jani ini karena kepelek, Bu. Nggih, ya ne kon tunang dia pertama cekek, tapi tiang pisah, Bu, suud matunang karena beda keyakinan. Tiang yakin ibadah tiang bagus, ya sing. Makanya suud, nah, menyinyin di dot nyimo sekenggen, ngeling tiang, Bu. Wih, Merasa harga dirinya dihancurkan oleh seorang wanita, langsung dia ke pasih lagi bunuh diri, Bu. Langsung ditu, itu tiang. Ditu ké demen ati. Sampai yang kesiam, benar kelih kena jelema tu macam kesiam. Oh, beli liwat bes. Angkel di pasih, jeg ngeling tiang, ditu tiang Ratu Hyang Baruna, kéné jeg idup tiang dari jelema lé tiang belacur jeneng tiang jelék, jadi suud ké tunang tiang. Jeg padem tiang jani yang mula Hyang Baruna sing seneng ké tiang, jeg padem tiang, jeg ombak gedé teka, Bu. Yang mara wuat, melaib. Tu moyo mati. Mara tiang inget, ih, aku nu idup lagi langsung. Yang mara melaib di belakang, dia ada masih nak ngeling. Nak luh. Kéto. Yé, luh ngudiang ngeling. Suud ajak tunang, wi. Men wi engkén, suud ajak tunang. Nganten yuk, yuk kéto. Pertemuan pertama langsung lagi nganten, juang aja langsung. Tapi yang di tiang milik kurang ampura. Tiga hal né penting gisi. Makanya gini, né dulu ada né umurnya 30 tahun ke atas, eh. Ané dodéng nganten ada. Sing mumpung kremasi laé sih ini. Angkel milih tiga hal pegang yang dot ngalih kurang niki angon. Yang pertama, bibit, bébét, bobot. Bibit bodiné harus tolih nih. Cingakan niki bodiné. Dosan ngalih kurenané berat-berat. Né kéné-kéné kuang. Kuang menarik, yén berat-berat alih gandéng makeber. Alih né moloh-moloh. Wah, né moloh. Misi ngengkep, awakné gedé ngengkep nu ngenah. Kenapa ngalih kurenané awakné gedé? Pang maan awakné gedé, yén ba awakné gedé pasti jitné gedé. Yén ba jitné gedé pasti kuat ngentut. Yén nak luh kuat ngentut nika nak luh sugih sing kuat ngentut. Oh, tu pertama. Nggih, oh, né pemuda harapan bangsa. Nggih, nggih. Né si Dori itu, Bu. Sandal hijau bekutang. Angkel nika bibit nika. Yang kedua, bibit bébét. Bébét nika pekerjaan. Yang milih ané madan kurenan dia pilihan dia pekerjaan ni, da nyuang ané madan pegawai bank, da. Pegawai LPD, da. Pegawai koperasi, da. Kebiasaan di kantor aba mulih. Coba nang pegawai bank, memunyi bel di bank, ding, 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 ding. Nomor 36, silakan ke customer service. Kan itu matakon, Bu. "Selamat pagi, Bapak. Selamat pagi, Bu. Ada yang bisa dibantu? Mau buat tabungan, Bu? KTP-nya ada, Pak? Niki, Bu. KK-nya ada? Ini, Bu. Bapak, silakan isi formulir dulu, nggih. Silakan duduk di sana, nggih. Nanti kalau sudah waktunya, saya panggil." Moto coba anggo kurenan. Né cara jani calonarang pragat jam 3 né. Ya kan, di rumah, "Mama, sekarang jatahnya Bapak." Ya, pada ada bangun, "Bapak, silakan cuci dulu, nggih. Silakan dilap dulu, nggih. Silakan duduk dulu, nggih. Nanti kalau Mama sudah bangun, baru dikasih." Jam 5 kan di rumah. Ngancan ngantos ia bangun, maluan ia di peken mengoyong. Apa sih, man? Guru, apa ada kene? Pegawai bank tu. Ané bén besik, dokter gigi, do. Dokter gigi gedé, gajihné gedé, tapi prinsipnya tidak memuaskan. Ada lubang ditutup, sedikit goyang dicabut. Mau tegarang tu ngon kurenan mau, pada tepuk, bolongné betekep kia. Goyang bedik, becabut tu, sing puas. Ané paling melah nika adalah guru TK. Guru TK nika membimbing sifatnya. Coba nang, "Anak-anak, sekarang kita mau buat lingkaran ya." Ndak bisa, Bu Guyu. Sini bawa pensilnya. Nih, coba kamu. Aduh, pintar sekali. Ayo anak-anak, kita ulangi lagi. Coba tengok ukuran. Kat jumah jam 5, kiap atau ke, baru buka pintu, kriot. "Papa," kita ukuran, bawa merok mini mulai. Oh, bawa merok mini. "Mih, Mama, Papa kenyal kalau ngigel." "Ndak apa-apa, sini bawa pensilnya. Ayo Bapak naik, ayo goyang dikit Bapak. Aduh, kurang sekali. Ayo Bapak, kita ulangi lagi." Makan di nang kesemeng, boman pang telu. Angkala kita guru TK lé penting to. Angkala makurenan to bébét bibit, bébét bobot. Bobot nika napi? Alih kurenan, da ngalih kurenan dadi ajak lacur. Yén dadi ajak lacur pules ke kéné. Kuren dia bercontoh deh to. Kat jumah kala ngigel kéné kadén bo ayin tiang yén nak muani nya takéré riki mo. Nak muani rata-rata yén bo kat jumah pasti dot kéné. Takona jemaat tasé beli. Kéngkén ya mau mara di menguinya kedék beli. Oh, kita takona musa baju wé. Tuh udah negak beli gén kopi, gén kopi pecik batis. Nyén nak muani pasti kita dot nih. Setiap kat jumah aja pules ke kéné bu, angkala pedih tiang. Ganén pun tiang pedih, kéné ke kéné jumah. Ngamah medem ke mapayas kan. Ya kéné undang menyi magaé mau. Sang jumah ngoyo po. Cang aluh magaé jumah. Mara ngomong kita ya saja magaé bu. Bin mani né bemegap magaé, dija magaé. Di Indomaret. Padahal bulan April. Coba bayangkan. Nah, magaé ni sing kéngkén, ya mara tiang jumah wai, mara tiang nawang tuyuh nak luh ngepel nyampat, sut nyampat nyakan, sut nyakan manus, sut manus bandar saiban, sut bandar saiban ngata panak masuk, sut ngata panak masuk, mar ngoyong bedik nak tua makaong génang kopi, sut génang kopi, bo ané madan mangamah siap, mangamah kedis, mangamah céléng, mangamah cicing, sut pragato bin nanding canang, sut nanding canang panak bo saget teka uling masuk, bin ngoréng taluh, sut ngoréng taluh, bin yang bubuh nak tua. Stres yang bu. Yén ni kadi awai ke tiang jumah bisa lengar nah siangé. Maka ke telepon kurené, "Loh, majolas beli, mulih ni jani." Suud nya magaé di Indomaret bulan April jani lu. Mulih. Ya mara ke jumah nya tedoh tiang ngidih pelih, Bu. Ulian nyesel hidup tiang ngidih pelih tiang. Ayang. Wak sing lakuna dong gitu. Ayang, apapun yang wi orangkan kemarin, dengan kamu tersinggung ya, pokoknya wi, pokoknya cinta sama kamu. Jadi apapun kena kamu akan tuutan wi, silahkan apa yang tagih. Tuh benar di kalung joda. Bingung tiang, nah ada kalung joda apa lén gitu, mapayas. Angkala bang dia kurenan dia mapayas, kenapa perlu nak luh nika mapayas? Di mana sesungguhnya kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Yaki itu, tiang bemuk, tiang bu, gané kurenan tiang, orin tiang ngayah ke banjar, ngayah majajaitan. Aéng tengainin ke banjar, kegara orang ngerjang réndéng, nah, padahal ngigel jam 8 semengan, jam 2 dini hari banyak mapayas. Oh, gitu. Karena nak mapayas ditu kebahagiaan kalau bang mapayas. Kurenan dia baru bangun kadén bu ke peken sing meja rias, mapupur, malistik, mapensil alis, mamerah pipi, baru ke kamar mandi masugi. Gitu. Pas sayang ya kurenan makanya baru majalan mai begitu wi beliang na pupur suud yang nganggo pupur tepung terigu nganggo. Makanya baru majalan mai cara godoh jeneng bu dan mokoh bin madempol. Angkala kira tapi sayang, angkala ni bangun dia pembelajaran. Ni bagi siapa cing? Dia mati pada anak. Maro bencang ke jadi bensin. Mana duduk kamu? Oh, jangan enggak? Eh, lang, lang, anu, udah mau kablok dah. Ya. Cara kene giginya. Mungkin dong. Mungkin kadén maji lemo pesu dengkak dengkik. Ya, aja nang atas mic kan. Wah, kadén nyak, ternyata kadén nyak. Ini orang lu. Oh, dia jadi epek nih. Epek aja tuh. Epek, epek. Matiang epek. Iya, mangku kadén nyak. Ku matiang epek ku. Cek. Mangku lu di mana? Hah? Saya bungku. Ini mara bapaknya sombong gitu. Ke pura mau baju, mau jiket lengkap. Ini mau jiket orang sih. Inggih. Kulitnya selat. Kulit. Ci aja belajen masih di lemong dia. Wak ngigel di gumi, nedeng nang begelah etika apa nang bedik. Coba ya. Nyén. Rumah etika. Rumah etika kan dia maksud sih. Etika. Sopan santun. Boncengnya PKK kan masih kota, masih taluh, masih pernah udah ada kalau sopan, sebut lah. Sing sopan medar, sopan santun. Santun supaya ada jodoh mangku. Cing, cing. Luk, cing. Lihat, cing. Cing, luk, cing. Emosi di ngorin, cing. Mungkin. Pelajen menjadi lemong. Lah mati deh. Mungkin. Kudang anak nih rauh mai nih. Kudang anak maksudnya? Ini pura dalem kuda. Kudang di utara lunga mai. Kuda, kuda. Itu luwih pura dalem mai. Mungkin lah nih. Pura dalem kuda. Sing lah apa, sing? Mengwi nih. Sing lah apa, sing? Sing. Oh ya, kata kudang aku yang cipuran kae. Mungkin. Eh, ya, gaul coba ngerti ya. Nah, pidan cang ngakuin kurenan ci. Apa lagi usahanya? Orang di dalam kuta kéné hebat nih. Yang mula hebat, mula pidan, mula leluhur, yang mula hebat. Ada apa dengan dirimu, sawan? Eh, apa? Sesuunan makejang lunga mai. Kenapa lunga? Ané sesuunan sugra titiang ané ada di Singgi lunga mai. Lunga. Ané di Balibét mai sing lunga. Lunga. Ané di Tegal Tamu. Ané iya, iya. Né, ijo to. Oké, tapi boleh tu. Akéh rauh mai kéto hebat to. Né sekala kan meluah ngidang ané madan makan ulian pasemetonan. Kamu hebat. Kuta né. Apa? Udah dalam kuta. Ah, kéngkén. Ada sing ubah. Boleh pidan begitu. Ada sing ngakuin. Iya, ya, akuin sih sing bangga. Oh, gedé ini. Kang main udah gedé gumi main. Anten nang bawa ya. Kéngkén dia ubah sih dia. Bang, bo. Karena orang ya kejadian jani né. Kéngkén. Dia rada menggali orang bisa ngeliat. Ini orang. Liu isu bakal ci sing tawang dika munyi né. Apa? Orang cang cina. Nggih. Dan oleh ané madan apa adan kejadian. Cak, awan kena bang mato. Ngono lé. Ngono lé, udah kuping sih ngono sih lé. Mato ngono lé. Fakta gitu naik. Rada mengali, mun jadi cerita bisa lihat. Aduh, aku tak percaya. Nah, kéto isu, makanya cang sing nawang ada satu sus raga udah di masyarakat. Nggih, to. Juari matakon sangat to. Man. Makanya ditu cang kéto nyah di rumahku kéto. Hah? HP-né batot. Kéné jero mangku ada lagi peta aja. Oke. Kéto nanu. Benar, benar, malu orang bisa lihat. Alasan apa? Iya, malu nya. Orang malu. Betul apa malu? Iya, pelih timbal deke. Ci bungut ci marang orang Ratna Manggala ada ci marang. Apa orang? Ratna Manggali. Apa? Ratna Manggali. Apa orang, Cang? Ratna Manggala. Oh, ci orang Cang dong orang. Sing orang Ratna Manggala. Oh, sing. Apa orang, Cang? Ratna Manggala. Oh, kan ci orang. Ih. Apa orang ci marang? Ratna Manggali. Agak tuh mas sini di mengui. Hah? Lewat mah cuma ninjak pedambuh sini ke Gianyar nah cetik kana si jauhnya. Lewat mah ke Gianyar nah cetik kana si jauhnya. Ya macam-macam sih banyak. Mau kejauh lagi nih. Au. Gua biasa nak cetik nih. Eh, macam-macam di cetik Gianyar bahaya. Cetik bekas lem-lem gunanya nih. Eh, cetik Gianyar bahaya, coy. Biasa cetik, cetik babi, cetik ayam, cetik sapi. Kemaman dan Enggak maksudnya. Ilmu Siapa? Apa bang cetik apa maksudnya? Eh, cetik itu racun, no. Wah, jelema kurang perikemanusiaan sih. Mudah nyaman sih racun bang sih. Jelema apa sih deh? Ci, kalau ngerti dong, soker sih, weh. Apa dombel? Eh, soker. Apa dombel? Kan dombel itu. Kan soker. Nah, aku itu dombel, kan? Aku yang soker, kan, eh. Ci, ci. Lu, ci. Lihat, ci. Ci, lu, ci. Ya, apa sih? Kéné bedelem jani lekat-lekat jani kawah apa tu? Apa dah, Bang? Bungut dia ngerepat. Ya, ya. Maluan bungut sih mana kayak otak sih. Ya, kenapa? Malu, kenapa bibir itu diciptakan di depan? Kenapa? Ya, karena bangsa ngomong timpal di belakang. Leh, apa dah? Kenapa bibirnya di depan? Kenapa? Karena yang di belakang jet ada aneh. Oh, sing. Itu di bawah itu. Yang di belakang itu bunuh namanya. Cing, cing. Lu, cing. Lihat, cing. Lu, cing. Masih ngerti, si sokir, si, si. Apa dompet, cing? Ikang udah dompel. Nah, sokir. Luwung ada dompel, eh. Itu luwung, eh. Iya, yang sokir ngerti, si ada nih sokir. Man. Eh, takon mimian Cina. Apa? Ini namanya mimian kamu mati, nah. Nah, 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 Cina takonan. Takon kedua, bahaya, nah. Ini takonan. Nah, ini, ini, ini. Nah, cangik udah kondisi udah selemen. Nah. Kalian maksana takonan. Sing, Pak Man kita takonan. Oh, sing, no, sing. Cing hidup, no. Sing, liu nih, hidup. Kan cing kemilu mati. Dia mati nanya. Jejak, Cio. Nya. Jejak si mati. Nya. Berarti sing ikhlas hidup. Yang jelema tiga mati, berarti jelema sing ikhlas hidup. Bi kita mati aja bajian nih. Dan pada saatnya siapa tahu kita akan mati. Oh, liu musuh cang ini. Kadang tidak di satuan. Nah, takonan belin sih takonan. Nah, nah. Takonan arti yang dimakan sokir. Sokir. Sokir itu terdiri dari dua suku kata. Apa dah? Sok dan ir. Sok dan ir. Sok dan jelema sombong, Hah? ir dan jelema iri. Iri. Ci jelema sombong dan iri. Itulah sokir. Ketahuan sih. Mesepok bungut si orang. Engken. Hah, sing itu Cina mana kata tompel. Tompel engken. Atau diri dari dua suku kata takonan leluhur Cina. Wih. Bang seraman deh. Timpalé nak awang nih hidup-hidup. Nah, yang sing leluhur, Déwa Yang sing di kelam kablong. Nih, cing, nah, takonan sing lah urus itu. Nah, engken. Aden tompel lagi. Apa? Tom. Tom. Dan Pel. Tom artiné tomblok, Pel artiné pélang. Tomblok pélang makané banyak kéné duit. Wih. Luung di jadi. Ya. Bahagia aja tin beli gedé dia. Realita nak ngomong. Liwat kau Gianyar cedik lah sendiri. Ya, so cedik babi, cedik ayam, cedik anjing. Luung ini tomblok pélang lagi punya. Wah. Bahagia aja. Nak berpikir kan, mara tomblok pélang kan begini, apalagi tomblok tronton, sing dini bungut cicak koyo. Ke gapura aja tomblok ya ngeseh jadi itu. Ini bukan tomblok ya itu. Iya. Ya gitu nak anu demen membaca buku. Apa? Maca. Maca kan? Maca los. Bapak bening. Ini bapak bening. Enggak ada nih gapura aja man bantuan. Apa? Iba. Arah sing iba dong. Apa? Arah sering kan? Sering kan? Sering. Ada cek bapak bening, bapak bening, bang. Nah, cek lah, cek ngakuin. Yang bening sih ya sing ada untung nih untuk cang. Mak, kemudian buat kalau pedagang, kemudian lagi untung. Ingat dong. Sing ada untung nih untuk cang. Mun bener terus ci pedagang, pedagang kan sih, mana ci untung? Yang undang cang udah ci pedagang. Tuh apa undang lagi untung? Sing ada urus ini ya cang, itu maksud cang. Wih, udah sing urus sampai mai. Jangan. Di Bandung semua ada yang urusan. Ah, ada urusan, Pak. Ada urusan, urusan. Weh, ibu nih kadi muka kacau kade. Aing demen natin bu oh. Weh, jelema sing ngerti. Sekali sesuatu adalah komunikasi yang paling penting. Apa? Komunikasi. Ade bungut si ngomong komunikasi. Kamu ada cuma ada menyambut dia. Komunikasi. Komunikasi harus penting lagi. Apa ada lan satuan gitu lagi. Nah, malu. Jero dasar ngomong terus. Nah, Bang, begini. Mun, Ada si keto nak mau bekerja, semua sudah ada yang bertanggung. Makanya ini pasti yang ini pura apa? Dalam kuda. Pura dalam. Oh. Dalam nih. Dalam. Anggal pura dalam kuda ada. Kuda dalam. Di liu ada dalam, dalam kuda ada dalam luar sana ada. Nah, saya gitu maksud cang. Adi ada pura dalam. Karena di tengah ada bos nih. Halo jadi kan. Mula kene-kene nanti mengui. Halo, halo coba. Kenapa ada pura dalam? Karena tongos di tengah. Biar di sisi. Pura luar ada. Sing keto pura dalam tu dua jenis nih. Apa tu? Ada dalam setra, ada dalam suci. Oh. Yang dalam setra penampilnya ada nih madan setra. Setra. Yang pedalam suci sing ada mesti setra. Setra. Yang ini mendagang setra apa sing? Sing. Dalam suci yo. Ay, dalam kuda ubah-ubah. Dalam kuda. Nih marah lemu sing dadi orin nih. Dalam kuda tu pesing nih jenis nih dalam suci. Dalam suci tu liu ada jenis nih. Apa tu? Ada nang orang dalam, cara ditu dalam pet. Dalam pet. Oh, ada dalam kutuh. Dalam kutuh. Nah, kutuh kenapa? Kutuh. Kutuh. Kutuh apa ini? Kutuh apa? Apa? Apa tu kutuh tu? Ni cium lagi ni. Iya, salah satu pohon yang besar yang kan disebut dengan kutuh. Kepoh. Ya, kepoh lain, kepah lain. Kepah nak suka perlino ini kering jalan lain. Nah, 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 nah. Iya. Ini jadi apa ni mau beli aja nih. Pok, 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 aduh. Wah, gigi sih bungut sing uang ini. Mana orang gede? Ini gede jangan. Kutuh. Kutuh. Lagi kutuh. Apa? Ada sing ngawang kutuh. Selo kutuh kita nang orang. Kok selo kutuh? Nah, ada kuan. Ya, kenapa itu? Oh, ya, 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 ya. Ya. Siapa nih lo? Ya. Aing cangor ke didian ke sana. Cang apa sih? Cang soal itu bukan siap ke siap. Cang marung payah. Wah! Cang mau apa ya? Karaosan dalam suci. Dalam suci. Man. Ada dalam suci, ada dalam setra. Setra. Mapan yang bom mawasan dalam apa dalam? Apa dalam? Yang orang yang hidup palungo dalam, dalam apa? Dalam benar. Raja. Raja. Anggaran ngomong raja. Di jauh ya ada pura dalam, di itu ngomong pemerintah mana wangi. Oh, gitu. Iya, anggaran dalam yang bawasan di madan lontar gong wesi, eka tua, aneka tua, swalaksana betara. Apa nih? Eka tua, aneka tua, swalaksana betara. Aneka rekor, tak boleh rekor, malah ada. Sing. Apa sih, Cien? Eka tua sesungguhnya Tuhan tu besik, tapi fungsi dan maknanya berbeda-beda. Oh, gitu. Anggaran liu. Sah Ida uling ané madan Pura Dalem, malinggih di Pura Puseh, mabesengan Sang Hyang ané madan Tri Sang Hyang Triodasa Sakti. Triodasa Sakti. Sah Ida uling Pura Puseh, malinggih ané madan di Pura Désa, mabesengan Sang Hyang Tri Upasedana. Upasedana. Sah uling Pura Désa, malinggih ané madan di Balé Agung, mabesengan Sang Hyang Bhagawati. Bhagawati. Sah Ida uling madan uling Balé Agung, malinggih ané madan di Pempatan, Pempatan. Sang Hyang Catur Buana. Catur Buana. Sah uling Pempatan, malinggih ané madan di Peteluan, Peteluan. Mabesengan Sang Hyang Sapuh Jagat. Sapuh Jagat. Sah uling ané Peteluan, malinggih ané madan di Sétra, Sétra. Mabesengan Sang Hyang Durga Déwi. Durga Déwi. Sah Ida uling Sétra, malinggih ané madan di Pamuunan, Pamuunan. Mabesengan Sang Hyang Bhérawi. Bhérawi. Sah Ida uling Pamuunan, malinggih ané madan di Pangulun Sétra, mabesengan Sang Hyang Prajapati. Sah Ida uling ané madan Pangulun Sétra, malinggih ané madan di Pasih. Pasih. Sang Hyang Mutarin Buana. Betul. Sah Ida uling ané madan Pasih, malinggih ané madan di Akasa. Ganapati. Oh, tawang sini. Oh, uling Akasa, malinggih ané madan di Gunung Agung. Giri Putri. Oh, sah uling Gunung Agung, malinggih ané madan di Gunung Lebah. Gunung Agung. Uling ané madan Gunung Lebah, malinggih ané madan di Pancoran. Pancoran Déwi Gayatri. Uling ané Pancoran, malinggih ané madan di Tukadé. Déwi Gangga. Uling di Tukad, malinggih di Uma. Déwi Uma. Uling di Uma, malinggih ané madan di Jineng. Déwi Sri. Oh, dua kia, ha? Kira-kira. Uling Jineng, malinggih ané madan di Pulu. Pulu. Ha? Nah, tebutin malinggih sebenarnya dong. Sang Hyang Tri Suci. Tri Suci. Uling ané madan Pulu, malinggih ané madan di Pohon. Hah? Pawitra Saraswati. Benar. Sah uling ané Pohon, malinggih ané madan di Payung. Hah? Sang Hyang ané madan Tri Amerta. Tri Amerta. Sah Ida uling Payung, malinggih lantas di madan di Kemulan. Man. Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Emang, Catur Boga besengané. Wih, kita oké. Hah? Malinggih kita di Payung. Oh, pindah dari Bogor aja. Dari nasi goreng gitu. Lek, tuh. Nah, kita biasanya. Ayo, oh, pindah, pindah. Nasi goreng ada deh. Omong mah jijak nanang aja ngomong ke tua, nasi goreng itu situ tuh buci. Bang, Jang. Tadi kita. Oh, iya, kayaknya itu kan udah lemak kan. Omong mah jijak jadi igel lah, Bang. Nah, nah. Ya, raga orang bakti igel lah, mbok ngayah. Nah, nah. Kéné tinggal ci penabuh. Oke. Lanang ada, istri ada. Oh. Nganten ada, onden ada. Oh, es paget liu masih. Nah, tapi semangatnya ngatur ya. Wih, 3 bulan latihan nih. Masa? Oh. 3 bulan. Latihan, lu, kena 3 bulan kan ya latihan kita maksudnya. Nah, ya, tapi mendingan man ngayah. Nah, ya. Bes pangpat ada calonarang ini. Dija tuh borang jero mangku aja kan. Oke, ya, dia dengan ngayah jero mangku penapi. Kadang dia jero mangku ke kiam. Aduh, Betara ke, aduh, kiam. Ban sugra. Si bohong tuh. Bohong ya kan? Dia mau kejam ya nih. Nak ngewer cija. Weh, itu Betara kejam ya nih. Semua itu. Nah, mula nelek. Mengaksi banyak itu Betara dalam acara Karya Agung itu Betara. Wah, sing ngerti apa sih? Nah. Ngeben masih. Ijo iberi kena ni. Dah, Bapak. Oh, iya. Dah, Bapak, Bel, dah, Bapak, Bel. Kalau ne ben bangun Krishna ne. Kon. Igal. Oke. Ih, mau balik, bungut mau balik. Gamal. Nah, iya, balik, Bu. Ih, tukang jegok beliang BH nyonyo nah. Ternyata tepuk sih. Jangan becek, jangan jegok sih tuh. Ada gong bulu itu. Ini kan ada tukang gedé jegok ngeyek gitu. Ini sing dang basah. Ini ampura nggih. Sabar tuh bungut. Pengamal, pengamal nggih. Ngene, ngene, mun bungut dia balik. Nih, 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 ulang, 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 ulang. Ulang sekali. Kita nak angka mana, Dik, Bang Keno, Beno. Yuk, satu, dua, tiga. Tukang kebun sada oles dia sana. Babele. Tiga lemah cikin. Bang man raga ngatur ngayah makejang, man ngatur ngayah dini raga masih makejang nunas seger. Saja mula gitu. Nah, ane raga patut coba bareng ngatur ngayah. Sesuunan makejang mendapat begini. Jani, coba daro ring Pura Dalem Kutuh sekolah. Ini malu. Lagi. Ya, saya nggak malah, saya nulis aja ke sana. Semangat, jereng, jereng, gitu, Pak. Ya, waktu, jek. Semangat, biarpun kenyal, tapi semangat. Menyala, wih. Pangkan mau gitu. Yeay. Aduh. Nyén sangat turun dabar makin kepah kena di korek. Aduh. Ini ratu kepupung secara. Halo. Kiki Winky. Lala. Po. Dipsi. Lala. Perpelukan. Perpelukan. Regina bekeré bangka, nu sih kéné. Dipsi. Lala. Ingat aku umur bawayang ya. Inky Winky. Inky Winky amahna sih. Mai bawa macam amahna sih. Ingat baca umur dia. Tinky Winky, apa dia baca Tinky Winky? Sing baca. Ah. Dipsi. Bén Dipsi. Mai, mai, kecunjap mucitnya. Kecunjap, Cang. Inggih. Kamah cang bos ya. Iya, dia amah sih. Pancang bos. Wah, cipat. Cuma lemes ke apa? Ye, Pura Dalem soh orang ci. Ka soh Balai Agung. Baru Pura Dalem. Ke pusah dane yan. Maksud cang sok, sok. Ané gedé nang to bodak. Aduh. Ané cekian. Takir. Maksud cang ci somong, somong. Ye, tengah nyu to badan somong. Kan omong ada né. Nih nengkik pinis lah mah cina. Sing masa ketiga ngomong to. Lah mati hati ini dija ci, dija ci ngayah ya. Dia. Oh, timpalé gedang. Ini ketua geng. Lah mati hati dija ada unduk ngayah di Pura Dalem misi gedeng Tinky Winky Dipsi. Sing lah mati hati dija telu né umur ci paling wayah ci paling malu bangkau. Pasti to, akhirnya pada pesakannya. Apa to? Gedlan. Hah? Ini jenang né. Jadi jenang né. Umur né muni. Muni, Bang. Ngurang Dipsi. Dipsi. Hah? Mati langsung. Ben wan ci mati. Cuma aja ada nak gini masih. Inggih. Bo ben buah né. Oh, mati langsung. Inggih. Nganten, Din. Tetagi aja. Ini nagih kanggo jagat. Ya aja nih, ya rago ngayah nih kene. Dosan ci ngabone Teletubbies, omong tentang sastra, omong. Apa tawang ci? Hah? Orang yang malu. Apa tawang ci? Ratna Manggali keluluang. Sino wang satuane. Isu jani Ratna Manggali bisa ngeliak. Oh? Nak kelulia kone. Oh, pidan silih, oh. Silih. Tahu cak muji. Oh, nak silih kan uliang. Nak kono juang, oh, tapi jani isu nak kone bo nak bisa ngeliak. Méméné bisa ngeliak, panakné pasti bisa ngeliak. Engké, Cing. Menurut Cing, engké. Coba. Yén anu né entikné poh, pasti buahné poh. Saja. Manis. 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 Nah, yang sementara ngorujak. Jadi maman itu, Ji, nak bisa ngeliak gitu nih. Angkel Ci jani nang otang, Tinky Winky otang Ci sastra omongan. Apa doang Ci? Biasa doang Ci mesti. Ijo mana? Mangir nih. Biasa. Itiasa. Ramayana doang Ci. Cil tuh. Ah, Ramayana doang. Matahari takon, takon. Ramayana takon doang Ci. Matahari level 21. Di pinggir doang Ci. Dadah ke swalayan adane ya. Nawang rimo, nawang rimo. Rimo. Ramo doang Ci. Hah? Ramo. Cak sing undap. Iya, kene nih. Adi Ci nawang Ramo. Nawang Dek Ramo gas nganten cak sing undap. Sang Ramo. Oh. Oh iya, nggak sang. Sang Ramo. Nama pewayangan nih, Sang Ramo. Ah. Rabin Sang Ramonya. Tuh, Dewi Sita. Ah, dua Ci. Iya. Dewi Sita, Adin Sang Ramo, eh. Nah, Satrugna. Sing, apa sing? Sang Bharata. Being, apa sing? Bener deh. Iya. Truna Laksmana. Mana? Ani nyulik Sita nyen. Nyen nyulik. Di Karangasem. Di Karangasem nih. Nyulik. Ane mulai bagi Sita nyen. Musuh nih, musuh Rama, eh. Oh. Rawana. Rawana. Nama lain Rawana, eh. Dasamuka. Adin nih, nih cara raksasa. Kumbakarna. Ane nih lu. Suparnaka. Ane nih bagusan. Wibisana. Adi main lima anjing. Wih Wisana. Iya aja tak lima anggon ci masalah. Berarti Ramayana apal ci. Panca Pandawa tawang ci. Mahabrata udah lah. Nah. Panca dini. Lima. Pandawa. Keturunan Pandu. Oh, berarti nawang ci. Lelima aja menyama. Hah? Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Pacak cang cukup cine. Itu sing maksudnya. Cicih cang songgit ya. Pandawa tuh menyama ajak lima. Ané paling kelih nyén ada gitu maksudnya. Gitu nih, ngomongnya sing bisa. Kena jeblok, padahal goblok. Cek meripit sih dari lemo. Sing meripit. Nah, ané pertama nyén ada nih. Oh, iya. Yudhistira. Yudhistira nama lain nih. Dharma Wangsa. Bén. Dharma Tanaya. Bén. Dharma Sadu. Si. Oh, sing. Bén nyén. Udah, udah. Lu ada. Ané kedua nyén ada nih. Bimasena. Bimasena ada lain nih. Werkudara. Bén. Benar. Ini ada. Nomor telu nyén. Arjuna. Ada. Berarti main lagi, Bén. Terus kita kan. Cek itu jangan paraci, cek itu jangan. Cang itu dia yang Arjuna kan. Nah, Arjuna. Main. Main. Ci, mula ci pilo di ci. Main. Sing nyak kemo main. Nah, Arjuna ada lain nih. Waradalo. Bén. Dananjaya. Bén. Parta. Bén. Palguna. Bén. Palgunadi. Loh. Berarti pat. Nah. Ané nomor pat dia ada nih. Nakula. Nomor lima. Sadewa. Jadi pertanyaannya, dari lima saudara ini, nyén ngelah panak adané Gatotkaca? Sang Bimasena. Kurang Bima, Bima nyén. Oh, dia ini. Dadong Gatotkaca nyén. Apa? Dadong Gatotkaca, eh. Eh, ci pang kuda mabalih wayang ling pidan. Tae dala dingeh ci orang. Ari wijil, Dadong Gatotkaca. Sing ada, sing ada, sing ada, sing ada. Eh, sing ae. Ci sebenarnya goblok ci sebenarnya. Kalau ngaku du anu belum. Eh, jadi gini, orangnya ci, Bima nyén ngelah panak. Dewi Kunti. Tuh, Dadong nih. Apa ya tawang nih? Dadong nih Dewi Kunti berarti kang nih. Pandu. Pandu, berarti dua ci, berarti jadi. Om Den. Sing gitu. Nak bawa manian. Iya, gitu. Nak bawa mau pisah tuh, Bima jadi Dewi Kunti, nak bawa manian lén désa adat tuh. Iya. Oh, Dewi Kunti jong yo ini. Itu di bawah aja. Sing awak kita sing maksud bebenah Dadong nih Dewi Kunti. Ah, Kak nih. Pandu. Pandu. Nah, jadi kumpit ini malingnya ada nih. Kak Glong. Ini gawat kok. Eh, kumpin dah kunci sing ada dalang orang mau mangkano mijil kumpin. Gaduh, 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 gaduh. Nah, kumpin lo. Dong Den Amlong. Nai, nai, Den. Dong Den Amlong sih itu apa? Oh, ya malu nang. Eh, ya aja ciman adat. Nyet sebenarnya tuh. Cau lek gane aja berpikir, eh, aja ciman adat. Nyet sebenarnya Dong Den Amlong. Dong Den Amlong kau rumah aja nak keren abang. Wah, kucit itu nak tuh. Dong Den Amlong kengken. Aliang dadak, Dil. Kita aliang aja dadak. Kot, kot, kot. Ngapa wah? Tadi dadak kok, boy. Nah, ragan mang wot jauh ring kali dadak. Oh, gitu. Engkel aneh. Oh. Nak ke bang kucit. Nah, coba jangan takut sih. Bang kucit tuh jadi kamu takon kici ngomong, mumpung ci ngomong kucit. Yan ada kucit lima dur pickup eh. Makejang besik kuda no. Empat, pelih. Catur. Pelih, pelih. Four. Pelih. Four, four. Lima. Yo, iya, iya. Ih, nah makejang di tempat. Ih, mungkin sini. Ini awak, ki awak, ki. Si otak goblok. Be, ci ngengai, den awak. Bang, coba tanya, bang, coba tanya nih, dewa. Saya jangan malu, ada kucit lima. Hah? Hilang ben dua, gila konen. Nah. Oh. Buya hilang. Nah, gila konen. Ada kucit lima, hilang ben dua, gila konen, nah. Gila konen. Kau dagang be guling, eh? Dagang be guling di sana. Di Mengwi ngelah dang. Nah, bukan ngelah dang, di jalan warungnya tuh. Wah, warung Noni Pelor. Mati Pelor. Oh, nah, kita ya. Alas sana. Oh. Ya, kau tuh mau cicing mah pertanyaan apa kayak gitu? Noni hilang. Ini ci musuh pertanyaan nih, selama ini lemah sing nawang. Nah, nah. Apa? Di kandang kucit teh ada kucit lu. Hau? Ada bangkung dua. Dua. Ada palung papat. Hau? Hilang palungnya dua. Kija lakono. Ama aja bangkonge. Salah. Lepe aja kucitnya. Salah. Silam aja bangkonge. Jemake dong di Namluk. Benar. mau belum. Cang kenal sejak dong di Damluk. Ci awak ci sing kenal, ci awak ci. Iya, dong di Damluk. Kenal. Langsing, langsing. Awak ci nak. Nak cenik bungklek. Awak ci. Ragané nyujuh kandang céléng kan kéné. Nak cenik bungklek ci awak ci dong di Damluk ci sing kenal ci. Oh, dong di Damluk kurenan né, Kak Glok no. Kak Glok kurenan. Pengen yang nganten bidan no, benet no. Nak delod né to, dadong teblon no. Nak keren-keren ada anak pido. Kéto-kéto kan dan gimana sih? Kak Glok. Dong di Damluk. Dauné dadong teblon. Teblon. Hah? Dangin ada lagi? Nyén. Teblon ada. Ya, dangin apa gedé? Dangin di dangin jalan to. Apa? Kak di Ricab. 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 Belanda, enam lo kéto, adan sekian. Adan-adan zaman pidan, enam lo kéto. Apa itu orang? Makelo sing lekad adané sué. Sué. Makelo sing ngidang majalan adané lemet. Lemet. Oh. Cara wan cangé? Wan cangé? Oh, wan sing ya. Nah, wo, nah. Bener ingat? Oh, nah, wo, nah, ané nomor satu madan Iwa Regug. Oh, Regug. Ada nyamuk japat. Oh, japat, nyén gé Regug. Regig. Regig. Regog. Regog. Regen. Wih, adi jua aja mesti. Oh, ada R, dah. Kalau ada empat R. Oh, empat R. Oh. Regug, Regig, Regog, Regen. Ané paling cenik pidan, gak sejaman penjajahan pidan, kirim, kirim, oh, dak duduk kén tuan, bahasa anak tua tuan. Hah? Nak bulé tuan ajak ke Amerika. Oh, udah gitu? Begitu sukses. Sukses. Masuk perkuliahan di tu aja di Texas. Texas. Naik perusahaan. Hah? Oh, karena desa itu terkenal dengan ayam. Hah? Namanya desa Kentucky. Oh, Kentucky. Ya, buka perusahaan, bukalah perusahaan di Bali. Oh, gitu. Ini ada perusahaannya? Kentucky Fried Chicken. Oh, Kentucky Fried Chicken. Disingkat dengan apa, Dang? Ngelah daseng kurenan. Kurenan? Kurenan adéné wo, cang kan mau mémé, mek dé kén kurenan. Hah? Kijo ja perusahaan ragané kemo Uber. Oh, ditu ngaé perusahaan barang? Apa gaé? Mek dé. Mek dé cang lah tuh. Ya. Memang lu, memang lu. Dija Kentucky to? Coba dija ja Kentucky adané, coba ada perusahaan saling Uber nak bersaing aja wan to, aja wan jangan. Oh, ini Kentucky. Ya, Kentucky, adan ané, adan kurenan wan cané gengsi itu Kapsiani. Kapsiani. Kapsiani KFC. KFC, gitu. Benar sih. Ya, dari sampingnya McD cang lah to. Sing McD ada ané. Itu kan bahasa Inggris to, nah bahasa Inggris McD. Mun kak sini Regen tuh ngudiang yo. Oh iya, buka to itu. Oh iya. Ah, pada sing sukses dadi pengusaha, calonnya ada sing dadi presiden. Nyén lo. Ronald Reagan. Wah, anda tuh. Kan, kan. Mula ngilis je bobo. Bobo tuh. Bobo. Saja ya bobo. Iya, kalau enggak. Ayo, ada. Iga lo bagi. Iya. Tonden. Tonden nih, Bang. Ngigel. Nih, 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 bangun. Ngigel. Hah? Napa sing tahan? Sing tahan enggak? Anu minta uang. Tadi minta uang? Pipis. Minta, itu ya pipis. Iya, masalah. Nah, igel deh. Igel baji lu ya. Tengil bajinya bit pilih. Saru gedé gitu. Kita Wonaro makerwa. Tadi Wonaro. Jenengel aja buang dia. Iya, ih. Ayu nunaning pariyatna. Aduh. Aduh. Jadi aku napa? Mek. Aduh. Mek tadi ada ci. Lajeng beci munyi jelema, lajeng pencikir. Niki cek takah, kan sosok yai, wajah botanikon gitu. Pang limur kena kene wo gumi. Saja tu can ningeh masih orto tu dingeh uliang. Yen menurut ci yen gitu, Ratna Mengalih setuju uliang apa sing? Lu cang sing nawang to nak ditu ane ngewawa jagat Kediri Raja. Kan sebagai masyarakat harus nawang, Ci. Nah, dari sini nawang. Tapi terima-terima keto ke, Ci. Nah, menurut Ci, jadi Ratna Mengalih. Buktine sing ada. Maksudnya, kan? Memene walu nadeng dirah bisa ngeliat, panak nah, udah bisa ngeliat. Isu gitu. Nen karuan masih. Makanya jadi kene carane, yen dot ci nawang pasti, dane Gusti Patih tagil. Iya, sekarang, sekarang, sekarang. Kengken nyunduk sebenarnya ditu takon liu neng. Oh, itu. Ao. Mai, jalan. Tangkil. Wangsit kadi kesemeng. Nah. Nak bo jam 5. Jam 5. Yang kalau kepakan, kurang aja nyet, cangkut tuh. Enggak dah. Ayo, enggak. Mai, jalan. Saya. Ding, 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 ding. Jalan. Aliang bati tongos. Warnana. Ari wijil sira Rakriana Patih Madri Nuranatanan Wani. Inggih durus-durus medal palungguh Gusti Patih. Wajah tu. Masuk dulu tu. Bisa je, Ci. Anjing, ore. Awang, kita nak Gusti Patih ke tuang. Ampura tu. Tak tahu je iyo, baru tu, ampura tu. Oh, kadin, kadin ci misan, ci pesu ni. Ampura dia, dia Sulendra. Mantri ni. Dokter tu. Mantri ni. Dokter ni. Pasien. Pasien. Ini bangke. Jelema sing taén mabalih harja. Patut. Yén ada harja pesu pagelungan. Nggih. Nyungklit kelis, nggih. Sesaputan. Nyungklit, nyelet keris, nyungklit. Nyungklit kan mau bading. Kan nyungkling ada ada tau. Nyungklit keris. Nggih. Yén di harja, nggih. Kemadan raja. Oh, raja. Raja. Kunci. Cina. Sengke. Anak macan di hutan yang sunyi. Hah? Artinya apa itu? Jangan macam-macam, saya akan bernyanyi. Anak macan di hutan yang sunyi. Artinya? Sing lah gaé. Di hutan yang sunyi ada anak macan. Pas, artinya? Silakan bernyanyi, saya tidak macam-macam. Di sini ada misalnya. Apa, nah? Di hutan yang sunyi ada anak bebek. Artinya? Silakan bernyanyi, gue cuek. Ke pegulingan ngenyun sok kasih. Artinya? Terima kasih. Bangun. Eh? Kéto mara kanggo mundur. Ya. Kir. Bangun. Bangun. Mundur. Mundur. Niki mundur. Mundur mai. Maju ada raga masih lemah kéné. Maju ada né. Jumin, mabading. Jani mara mundur. Tul. Tul. Ayo, ayo, ayo. Mundur mai. Ci lemah sing tinggal perintah. Oh, iya, malu. Kan tiang nak jemput bola nih. Yén sing ada perintah, ci sing dadi melaksana. Ci dadi apa dadi? Parekan. Nah, nggih. Yén nawang bener dadi parekan, kondén perintahan to bajalan. Nggih, nak ipun sareng kalih, nak kénten tiang kan mrika. Deal. Nggih. Mulih. Eh, mundur. Mundur. Nggih. Sareng sami niki sira drika. YouTuber. Apa ya? Napi ubar? YouTube, eh. Nah. Hah? Kenyang pagi mau dagang bubuh. Apa maksud? Basa. Basa genep. Oh. Yén parekan merelot ngiring. Hah? Mocikna sakadi baris gedé. Oh, baris gedé. Mawibawa. Majuang apa deh? Sudah. Mat, mat. Gusti maju. Mantri nih. Nggih, dokter. Pasien. Nah, apa beno lagi, apa pasti itu beno lagi. Orang lain. Sing musim taén nangkil ke pura. Ya nangkil ke pura, balik baris gedé, kénkén tanang, tangkap, tangkap. Udah balik baris gedé, dia begamal. Ngamal baris gedé dong sing. Udah, dia balik gamal, balik, dia balik, ini balik lima. Kau. Raja nih. Cina. Cing, cing, cengkeh. Cintap cengkeh. Nah, nih, kok ketawa ya. Yén puh, itu tiang baris gedé. Mati yang menapi? Oh. Bisa, Ci. Bisa. Ini ngorin. Ci. Aduh. Sedih, sedih. Ai. Jelema sing taén mau balik ebi. Aja. Nyén ngurin. Nyén ngurin. Jawabné sing ci. Tapi itu. Saja. Gitu. Woi, ada. Nyén malu. Mula genti. Oh. Mantri kelian. Oh, Gusti Patih, mon, mon. Mara panyarikan. Mara tiang. Mara petengan. Pangiwa. Tengan pangiwa. Kelian. Kelian. Petajuh. Petajuh. Petengan. Kelian Subak. Oh, iya. Nggih. Puh. Oh. Kelian Tajuh. Ai. Oh, ai, apa dah, apa dah? Mapan baris gedé, satmaka pengawal Ida Betara ritatkala tedun masolah. Patut. Pang mawibawa. Kawinawa. Suara gedé. Tomak gedé. Gedé, ageng. Saput poléng. Madan baris gedé poléng. Puh. Wih. Puh, malu marah. Puh. Hai. Puh. Tan bedak. Ayo, gitu. Ayo. Aduh, aduh. Itu lah yang masang jam pensil. Sekarang. Puh. Oi. Puh. Air. Puh. Air. Bisa ci bersuara keras. Gedé. Wang berwibawa. Tarik nambah, tarik. Tangkahnya pendekar. Jadi mana besar? Busungkan perut. Perut dibusungkan. Tangkah menék. Tarik napas pelan-pelan. Set. Harus pang bisa pranayama. Ah, pranayama. Menahan napas di perut. Di perut. Loh, pang iraga napas. Oh, harus bisa gitu. Sehingga iraga makelo ngidang ngigel. Oke, oke. Sambil ngigel, sambil memunyi. Air. Puh. Oi. Puh. Puh. Puh, puh. Hah? Ini ben lem. Ping kuda ja kliané ngomong puh, jawabané ping monto mesti. Oh, riko, cepok, cepok. Pok. Peno, peno. Peno. Oke. Puh, puh. Hei, hei. Puh, puh, puh. Puh, puh, puh. Puh, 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 puh. Cara bébék sing man mam kamah. Patuh jawab. Ir, ir, ir. Puh, puh. Hei, hei. Puh, puh, puh. Eh, Bu. Nyaran kalau air. Iya. Silakan. Ini. Silakan. Nggak beda ya. Ada sing lemot. Nak cerik tama dah. Nggih. Nawang cerik tama. Tama manrak tu. Tama dah. Manyung lah dia. Nah, buka. Wes. Dingeh orta wes. Sapunapi? Makelo sing taén tepuk. Patut. Kuni ci mubuan-mubuan. Nggih. Bubuh apa gén? Lanang. Lanang. Nggih. Bubuh alu. Lalu. Kuda bubuh alu. Kalih. Nyén adané? Oki dan Dewi. Alu né paling cerik kan? Nggih. Nyén adané? Karena alu nika cenik. Ah. Ali adané nika. Oki, Dewi, Ali. Bang bé nyalian. Terus? Amah, gedé nang bé, dia ngolek bungut. Nu idup jadi. Kan ngonyang mati umur. Alu ci, Oki ci, sedil dan ci. Dingeh orta man ngubuh kelesih kan aja. Nggih. Apa mamané? Semut niko. Liu bang semut. Ari yang jang semut, boy. Banyak mokoh. Nggih. Wih, segar, sehat. Nggih, bé mani semang nih. Engkén. Yo, gara aja semut ya. Maksudnya garang semut? Adi. Kéngkén posisiné? Matiné engkén? Pelingkah niko. Tunian dong, jadi segitu. Ortoné tunian dong, tinggal naci besar-besar. Besar, niko. Oh, iya. Nah, Rek. Cara orto di warung. Nada suara gamelan ini mula tegeh deh ya. Nggih, nak kéné tembung wasta. Apa? Tembung. Oh, yén jemak bas tegeh, gelah sing anu, apa dan ngidang mengiwang. Iya, apa sing ngidang boleh raga. Kan niki tembung wastane. Kena gitu. Ketemu ke apa? Niki mawasta nada pakai tembung. Hah? Yén ané betén nika logam nika teming wastane. Nak main teming. Neng dan Yén untuk nyak sada. Kalau jit itu bekejam mana? Tak ada apa-apa, kan ngencit malih. Kan ngebun buat wes. Ah, kena operasi ginjal. 5 bulan bulas. 5 bulan bulas. Bulan betapa ambayan deh. Jadi cuma dia kon sini usah. Cuma dia cicing dia ambayan. Masa? Sing idang meju. Ada ya? Misi botol misi sumo. Oh iya, apa fungsi? Menang ikutin ada gamelan kan harus anu anak malu kijang semua, semua lobang mau anak. Taén ci ningeh yén nak lingsir kal makiri mabaosan pasti matengkem. Oh, matengkem. Oh, kan. Artinya untuk mempelancarkan dehak-dehak yang ada di tenggorokan. Oh, kadang dia ngelet langsung. Bukan alasan. Luhé. Ayo, kita lén-lén. Yang baki. Mau aja tuh. Inget-ingetan kanda lah, tidak. Iya, iya. Enak pada peparekan. Kan kadiang apa? Di barang, Nek. Udah, Yai. Sadara. Wah. Kita yatna, yatna pagar. Siapa lagi mana ni gula ni? Kalau mula, saya mula kan. Oh. Paparang, paparang. Oh. Uyung malu. Sida di apa? Tadi di saya. Oh. Sang Condong. Sida di apa? Oh. Sisiau. Oh, iya. Apa nih? Mangku. Adi mesti ngejar kerawan. Strom listrik. Kadén tiang pekak rangkun besok. Mesti ada-ada kak rangkun. Kak lok dong dé namlo kak rangkun pekak ricab. Dong renyap kita bunyi dia. Terima kasih. Ciri-ciri begino di atas 50 kéné. Siapa dapat itu? Dan saya mengkelau jujuk. Asal bebang tegak, jadi demen latihan sih itu. Ngén ada, gan buan ada kéné mejujuk terus. Begitu? Mati. Betul. Buan ada nak kéné mejujuk terus. Ngandan berarti jadi dia. Coba. Jo sekono nak bu. Sekono motor. Sang sasat Manmada Ratu Gusti Patih. Medal palungguh Cokor I Déwa sakadi mangkin menawi ta wénten ketel pawecana ring sakian titiang parekan maka tetiga durus sabeh wecana Ratu. Antian suka mapuara duh kita ikanangan tera wedaya. Suka wiryawan manah dané. Kahanan jagat Kediri rajané. Ya, inggih, ring. Wah, kunduk gumi dini madan di Kediri raja. Sapunapi, sapunapi, Gusti? Para patih Wandawa makejang pada pakrimik, apa buin panjak di penepi siring. Ih, makrimik indik napi niki? Ané ningeh, ané mirengin. Inggih. Indik Ida Tabé San Pakulun pacek jagat Kediri. Diparayang amit sira ratna mangalih pinaka. Nah. Kan saja. Semua sekali beringat kita. Orti, orta buat ané madan sugra Ida Sang Prabu. Pinaka pacek jagat Kediri raja, jagi ngambil anak istri. Siapa yayatika sira Ratna Mangali? Sing ada lén mula madan Ratna Mangali. Nyén sebenarnya Ratna Mangali gitu lah. Sugan sira walu nateng dirah oyeng jagat dirah. Sami ampun sauningan nika naukan di rani puasa, walu nateng dirah. Siapa yayatika walu nateng dirah? Ih, sira nika. Yang sebenarnya. Wong istri jalu. Sakti pradnyan wicaksana. Honesti, anluh, anerang, nah, anerang dia. Nak saja nak istri ané mawasta, ané suba madan balu. Saja. Buin ané madan sakti, saja. Ané tejeh ajak makejang sing. Kéngkén. Ulian ané madan nawang, aneluh, anesi, anerang jana. Nah, nah, nah. Né dadi kekeneh. Méméné bisa ngliak pianakné mirib kéngkén. Méméné nyalian panakné tusing ja lélék. Inggih. Pastika masih bakal nyalian. Cara buka orta mara. Yén ba méméné bisa ngliak ja pasti panakné curigin bisa ngliak. Aja. Cara nyaliané to, sing mungkin panakné bé betok, pasti nyalian. Nyalian. Yan sira Ratna Mangali tinamét olih Ida Sang Nrepati pinaka rabi. Kadiang punapa ikanang jagat. Men kéngkén lantas yan to kanti juang. Anggo pramesuri. Hah? Panak linak lantasan. Pamutus parum. Inggih. Mangké ulun kapakon olih Ida Sang Nrepati bipraya nulakaken ikanang pangalamaran. Angaturaken sawala patra. Oyeng jagat dirah. Ya, mangkin Palungguh Gusti Patih jagi kutus mata sawala patra kénten. Men. Jagi ngwalang, waliang Diah Ratna Mangali. Bener. Aduh. Lawa, lawa, anung wiweka yan ayu Ratu Gusti Patih. Yén dados antuk alon-alon Ratu Gusti Patih makayun napi mawinan. Sakadi baosé wau, walu natén irah nepragan sakti, yén mangkin waliang nika ten padem yén, aduh. Iya. Siapa yayate kira-kira Patih Madari? Patih kinaraning patuh. Yan tan rebang bawu kiwa tengen, berat ikanang mastaka tumibeng lemah. Ya, ya, kira-kira Patih Madari. Yo, nyén campah adané Gusti Patih. Gusti Patih nak andel dini di jagat Kediri, mungkin saktin musuhé kanti pegat, sirah dané sing kanyerah. Yan to ning sama kado, enak. Inggih. Tut wuri lampah sira rakrian. Yan sampun kadi nika titiang parengan wantah baak titiang ngiring. Malih ngwirang jagat Kediri. Melané gumi. Kai nawang jagat Kediri Raja dija tongosné. Inggih. Yan tan Palungguh Gusti Patih ngwirang jagat Kediri. Jani jalan. Yang durus memaraga. Oh, Dados pejangkelan pamargin Palungguh Gusti Patih. Sangkaning kawicaksanan, kawidagdan sira rakryan Patih Madri. Uling dibo gén ngesir kena banarka. Né ada anak istri to. Ya, ajiné sing cingak ané mara bo kéto. Mula kena asal bo parfum sinah bo cewek cantik. Nah, istri. Yén mabo bengu. Balsam. Anak mudiang makaloga. Iya dong, Déwa Ratu. Déwa Ratu, Ratu. Pelih to. To nikang wau yén boné miik, nak luh teka. Nak luh jegég. Nah, digodog. Perawatan. Sugih ni banci malu iki no. Lu mesti ten bergaul di TV. Ngelah TV pebalih TV malu. Ya, ini artis nih. Sira to. Sira. Nah, ini baru dua. Ini baru dua nih. Ini ten tawang nih, kena di TV nih. Sira. Atlet renang. Atlet renang? Di Puan ngelangi di tukad negara kan Banjar. Kadén penyu anyut. Wih, né matah, né matah. Né matah. Penyu. Kadén nak kaluwung. Mula jak patuh perawadan, ya. Yén mula dot orang, dot, gitu, nah, misi. Kita wong Bawasri. Tumben titiang nepukin anak jegég. Siapa nih? Kang Déwa. Engkén. Tumben tiang nepukin anak. Engkén. Giginé rengah. Ah, yang giginé man ngikih jitné, benyah jitné. Mel. Tuh. Kekikih. Inggih. Ancu biasanya. Eh, dua gén. Ada, inggih. Eh, kéto Sang Hyang Atma. Aduh. Oné ci mati ba atma. Nah, tiang pun apa? Tidak anu, maring. Oné ci mati ba atma. Da nagih nganten ci. Siapa ikang dasa naman to? Wah, apa prayojanan to ring percapada? Enak pawarah lawan Sang Suratma. Tamakana sida pawuruh ka, atur. Tuh, dia kita kada tuh Sang Atma. Nyambung anun yo. Anun ragané. Iya. Anun yo. Jero, nak istri. Ya. Yén dados ké titiang nunas. Napi kan nunas? Masih. Sampunang kantos matipuh tiang parek niki. Matangi, matangi. Sampunang matipuh tiang parek. Nika wau Gustin tiang. Jujuk, majujuk. Maksudnya kéngkén né? Wakatang, wakatang. Dek, dek. Ini mau ngajak sekan bodoh apa, Bang? Maksudnya kéngkén? Majujuk. Gedé apa ya? Sing ada pesu pada sih. Ada, sing ada. Huh? Kondén sandal suba makenit. Kondén kenal suba genit. Kemudian cang sangkol apa nusuk jit cangé. Nah, pasti hidrolik hidup nih, oh. Apa? Hidrolik hidup. Sing hidrolik. Apa? Kenapa dong? Sing bisa memunyi. Apa? Olok-olok ada anak. Awak, Ji. Apa? Nak jaja mengkaput ban busung. Apa dong? Cororot. Aman, dia rusuh. Aja. Sing cororot, sing. Tapi, tapi. Tikoh pelalian. Apa tuh? Perlak. Eh, sakala yén ngobrol aja tiang biasa kedatang peninggalan, eh. Sing. Boleh jadi terus sih, bawa jujuk di balik perawatan, kenapa? Biasanya omah kita matingkatnya bungut matingkat. Suleh, suleh. Wih, serem. Nah, Pak Cek, Mang. Sareng sami jengah nggih, niki ampun majujuk napi pinten nggih. Inggih, Ratu Hyang Wahana. Karena nakil di bule kan. Kadéna dogol, nah, kadéna. Tumben apa beringin endek. Sing ya beringin ada, ada. Apa? Alam botol ada. Napi niki jero? Kégén. Engkén. Ini kan batis. Bener. Di tengah-tengah ada apa lenteng tuh? Agak ungu-ungu. Jangan siap. Ngenah, ya ngenah. Itu madan patik lélé. Awak celang, ya. Sing patik lélé. Apa? Bekecot dah. Kadang jarang. Dija batis jero malih tugel. Di mara lemah lengah, dan adi lengah. Yén lain biasa cek nguntul kan uling dini karena sebelengkap. Oh, uling dhuwur. Ah, niki mawasa onyo. Apa? Onyo. Onyo asang, eh. Saru ja mamunyi. Engkén. Kapan nih, kapan? Engkap, engkén. Roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Mené? Aku nyakan. Apa? Sang. Oh, sang. Mené? Nyeng kambing. Apa? Eh. Sang, sang, bisa, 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 bisa. Kota lagi, kota lagi. Eh, apa aja karo orang aja nih. Oh, di luar, di luar. Di luar. Apa? Nih tenas, nih batis. Ya. Adi tenas, batis, kayak gitu maksudnya. Maaf, kadén tiang yuyu. Adi. Yuyu kan so tenas batis. Adi yang gaji bagus sih. Di bagus lé. Cang tadi musul. Jelema ajak lu sing taén mabalih TV. Ini mara dua. Nah, ini mara. Harus mabalih TV. Taén cing maan pelajaran tugas di SD. Kenapa? Radio transistor. Tor. Ini radio transistor. Tor. Kita mendengarkan radio transistor. Nah, ini mara dua ya. Mara ya. Radio transistor. Yuyu. Ampura, ampura. Bunyi kambing. Wah, nemu sing taén mabalih TV. Terus itu. Ini madan cewek terkenal. 3M. 3M, eh? Mental mentul milah. Tapi warih. Eh, warih. Warih sira bang. Bang, pi. Bangkung. Segera. Iya, iya, lu. Kok Tiang. Iya, ada bagus. Akéh pisan. Péyéné ubuh, énggal liung lah panak. Ada sekedar cara bangkungé. Engkén. Blus sepok roras. Tuh, nyonyo ni boleh. Ih, liu nyonyo. Beda dua. Oh. Ini beda dua. Oh, beda dua aja. Ini. Yén kéto orangnya. Yén kéto orangnya, tengilang ibu ni malu. Oke, oke. Tunian cang dugan kel ngayah mai. Hah? Satu mobil ngajak ia. Pas. Baik, kan? Cang di belakang negak ajak ia marérot. Pas. Pas ada lampu merah, nadak ngerem sopir. Krut. Meleklek angut ci nyundun cangé. Kadén ci nyonyon cangé tuh. Nyén ci, ci. Jangan bilang ci. Tunian itu. Sungguh fitnah yang sangat kejam. Baos nak lingsir maosan. Long life education. Long life education. Fitnah lebih kejam daripada tidak memfitnah. Pas. Jangan memfitnah seperti itu. Apa? Negornya. Taén mabalih TV. Hah? Radio transistor itu bisa. Taén mabalih transistor. Kadang sate. Pakai remote, ya, pakai. Rawadan. Pakai remote. Apa? Yuyu. Nih, nih, apa ada nih? Cén. Nih. Oh, ini jijik. Tadi jijik. Lagi munafik. Oh, yén ngetarang jijik. Jijik. Manian bang. Nggak nolak. Apa ada nih? Apa nih? Cén. Nih, nih, nih. Motor Jepang. Apa? Isuzu. Oh, Isuzu. Keren. Iya, nih, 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 nih. Tukad Jawa. Apa? Waduk. Oh, waduk. Betul nih. Masakan Palembang. Apa? Cang tadi nyusul. Dados, dados, dados. Nih, si Dori ini motor Jepang sih. Apa dah? Jitsu. Jitsu, di tengah Jitsu apa tuh? Hah? Di tengah Jitsu, eh? Film kartun. Apa tuh? Dragon Ball. Wadah! Wadah! Oh, berarti lengkap nih. Nih Jitsu dengan si Dragon Ball. Ada dengan Bian? Apa, Ben? Ada komang, eh? Apa tuh? Dot. Sing aja. Genep-genep ora. Wong, wong, do masakan Palembang. Apa? Do, do. Apa? Roti Cina. Apa do? Bakpao. Ing aja. Di tengah Jitsu. Tadi usul. Di tengah Jitsu ada kungfu master. Tapi kungfu master. Tai Chi master. Nika ampun di sisi nika. Mula jeneng iki bagus. Kalau resep bagus. Aja. Nak mulai alik. Dane nak mula. Oh iya. Buang. Beli bagus. Kéngkén adi. Iya. Kadén ci majangir, kadén ci yom, kadén ci siap na bawa malu. Oh, nah, nah, nah. Beli bagus. Mai jepakin tiang dini negak di samping tiangé. Ada né kalorang tiang kén beli. Ini masaut, Ci. Hah? Adi pulas. Lemek ya? Masaut. Pusat ada. Ada beres. Iya, suwun begening, Ci, masaut. Nah, nah, ulang, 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 ulang. Beli bagus. Kéngkén adi. Ada, masih ngerti apa? Kéngkén. Adi jegég, mai jepakin beli, dini ngoyong di samping kanangé. Ada né kalorang beli kén adi. Apa dong? Mirip suba 6 bulan, dadak ot amah nyai, rasa telah suba bekel beli né jani. Terus? Totolé di parkir, mobil pickup suba teka. Uduh adi sayang, jani kel adep beli. Saté bawi, saté. Adi saté bawi. Mawali adi. Saté bawi. Lihat. Mawali adi. Mawali jai pidan. Sayangin beli luangan nyaluk celana. Sing, luangan malaksana. Luangan sing macelana. Malaksana. Buka celana. Sing, nggih. Sing, sing macelana. Ada. Oke, oke. Malaksana. Luangan malaksana. Sesai bakat kenehang. Asik. Sesai bakat ipian. Jani belu ingu padiding. Tung, tang, tung, beng, jeng, jeng, jeng. Lo, hati balik. Dagu walawa. Dua angkon kilo. Bajingan. Kecek, kecek, kecek. Lo, hati balik. Dagu walawa. Dua angkon kilo. Apa sih? Coba, coba. Halo. Hati balik. Aduh. Cicing, cicing, cicing. Menceng deh. Bungut ci kuang mapanggulan, orang beli belo. Oh, dawa, dawa. Eh, jangan, jangan, ngening. Eh, Gusti Patih, mohon izin, titiang akan penyanyi. Silakan. Nggih, Gusti Patih, jangan banyak bergerak, umur sudah. Ya. Nanti kumat lah. Biar Gusti tidak cepat wafat. Gini, gini, di TV. Diam, diam. Dia oyong cing kadera sangat mau. Sama gini. Tuk, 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 tong, tuk, tuk, tuk. Bala. Ada. Awak enep dija nyak barong landung. Barong landung tuh. Barong landung apa enep? Di griya ya. Tadi di griya? Aduh. Aduh, kan. Aduh, gal. Yé, yé, nyén orang ngejen kendang. Nih kan. Tuh. Ada yang nih. Tuh, tuh, tong, tuh, tuh. Tuh. Nah, betul. Cak, cak. Sadurungnyané titiang nunas geng rena sinampura. Majeng ring Ratu titiang iriki sareng sami. Boya nyén titiang nyatuang jelék padidi mangkin. Terus? Sinampurang, sinampurang déwék titiang. Dumun titiang jelema beler. Mamunyah di jalané nyelep peték sing ada ngrenguang. Udah, udah. Adi yo wék wék. Memiut ngeluo ke kafe. Ngintip kurenan timpal. Beres, beres, beres. Gegaén titiang pidan nanging mangkin titiang inget tekén padéwékan ulian. Tunangan titiang ené jani. Lanang titiang buka kéné. Sing metemetan munyi. Sing suwut-suwut taliang titi. Titi-titi memelah. Pang sing ulung ke kawah. Tunangan titiang ené jani. Sing jegég cara bawi. Tunangan titiang ené jani. Mula sanget ngetisin ati. Ampurang malih pisan. Sira malih ning ngajeng. Sekanyané padidi. Ori wau sada samangkana tekap ira. Oh, kadang Mijil sira Sang Gatut Kaca. Iya, Gatut Kaca komplegan mau otot. Ini adi tulang gitu. Sang Gatut Kaca medal saking Pringgandani. Pringgandani sang Pinamut dening sarwa prani hitangkara. Kara. Mamoco sarwa papé. Adi Sri Sandya, adi Gatut Kaca. Pinenak dening sarwa prani. Anu iki sida sinunggil kotak dongkang godokan. Tang tak tung pang tung. Tang tang tung tung tang tung. Izin sira sang godogan. Oh, kata godogan. Onen. Oh, godogan dong, godog. Sang godog gojo nu balé TV. TV ini baru transistor. Ais, awak berdua. Mapan sira sang godogan sampun tiban tengah ngoyong di ten telu bongkae. Sinah sampun layah basangipune, mangkin ipun medal ka Mercapada jagi ngalih legu. Ngalih capung, ngalih engkok miwah seni tiosan. Kagiat sira sang godogan wenten manggihin taman mini yang sangat indah sekali. Né sing godog emplek kepadanya. Mangkin sira sang blegang bipraya maketos nuju Don Tunjung ané linggah. Ah, Don Tunjung. Sawiréh di punyan Tunjung matinggah ada ingkuk, Engkuk. I capung, Capung. Legu. Pang, tepang, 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 tepang. Ya. Mangkin dumun. Mangkin dumun. Emplek apa lagi makeber. Mangkin dumun. Sang blegan kari mengumpulkan tenaganya yang masih tersisa karena 1,5 tahun tinggal di Cirebongkak. Nggih. Sinah tanpa gizi, tanpa nutrisi, tanpa susu. Seksani. Konian. Nah, dalang ya, Ci, duur. Sang blegang nu nyaluk celana. Mapan tiban tengah ngoyong di ten telu bongkae. Celanané Jadi terus telu bingkah, ya kan? Sing dayané rahayu, telu bingkah. Men dija pules anu kata dipilah apa-apa. Wih, aduh, godogan dipilah. Lah iya, kan. Mangkin sang blegang maketos. Tenget, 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 tenget. Ya. Mau ketos? Oh, mau ketos. Mangké wau prapta sira sang godog gojo. Wih, temen aunen. Sedurung medal sira sang Gatot Goco, sira sang Plegan man mabesen. Kal nangkil kén sang Gatot Goco ngajak I Alu. Né madan I Ali. Alu, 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 alu. Nang, tang, nang, tu, nang, tak, tang, nang, tak, nang, tu, nang. Alu. Alu. Koné man ngubuh alu. Sing kéto alué né asah né batisné. Nah. Nya tambah habis sata. Kan nak langsang. Nya ping tengah kalau ada. Mapan I Alu nagih persentase lebih banyak. Jadi sang Gatot Goco medal. Dah. Yé. Ajiné tombén ketemu demen dia dinyiksa. Perlu sih nyiksa ya. Sama ini aja, nah. Apa ngajak ini? Siap neraka, ya. Paman bercanda. Oh, nek kene siap neraka. Sang Gatot Goco. Sih, timpal bekering asih. Nu sih sang Gatot Goco. Setiap Gatot Goco mesti alu. Ih, cekeh Gusti Patih. Jero nak. Citakan. Ini bagus, kan? Nak istri sareng kalih jegég pisan. Jero, jero anak istri sareng kekalih, dong Déwa Ratu listu ayu pisan ya anak buka déwa. Iya, anak mula jegég. Kénten baos dané Gusti Patih. Wantah tiang pedas tan tumon uruh ring rupa tan uruh ring aran. Puniki jagaté jagat napi raris raga anak istri sapa sira? Nah, yén kéné madasar sing luung trima. Nampak. Bobo bagus. Niki boya ja wénten tios wantah wewidangan Puri Dirang. Titiang té sareng kalih niki wantah sisia. Oh. Sisian. Nggih, yén dados taler titiang uning, sapa sira jeroné sareng patpat niki? Iluh, mapan Déwa sisia, kéto ja tiang masesambatan. Nggih. Tapi ning Iluh, tiang nénten ja wénten tios, tabeng wijang jagat Kediri Rakriyana Patih Madri. Niki sampun Gusti Patih Madri niki sané rauh. Ampura, ampura titiang Gusti, diantukan demit titiang manggihin Gusti. Inggih patut-patut pisan Gusti. Tiang bakal tangkil ring jeng Ida Betari. Duaning wénten jagi katurang. Ya, dong Ratu Rai. Jani, jani, suba kamedal kayun di daunné lédang. Idang tiang tangkil jani. Iya, nah, sapunika. Jani ngasapunika. Bang Hyang, titiang ngatur durus, durus. Lédang baru. Tegur tak tundun nyibin. Iya, Ratu, Ratu, Palungguh Betari. Riantukan puniki wénten pacang tangkil ring Palungguh Ratu, durusang medal Ratu. Inggih patut pisan Ratu. Wah, gelis kareng. Inggih, durusang Ratu. Awang, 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 pang saturan itu. Waksana tangkil puya. Kasarya. Wasang kabiyayati kira-kirana Patih Madri. Om Swastiastu. Sugra asing nekadi sembah bakti titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, Om Rakriyana Madri, maka aling-aling Kediri Diraja, pamulih, pamulih sembah selawan Hyang. Uning bodoh. Jadi, Ayo, jadi Ratu. Lamakana kita kamuruka, yayati kitanana lén, maka macan gading oyeng jagat Kediri. Cindong Déwa Ratu, pantes. Sapunika pantes, Ratu. Pasti penyedap. Pasti patut pisan, pasti nika Ratu. Ah, umpaman Rakriyana Madri, antian lila ritual sira walunata, sida kita parapta parek ing kéné. Aduh Gusti, pramangkin lédang, lédang kayun Ida sesuunan titiang Gusti. Cakep. Ya. Uli tuni bekat ini. Tan wau ya nggih. Mang. Ya. Men apa ana kang suweja karya lah enak paduman. Singgih pakulun Hyang Betari. Yayat iki pedek tangkil nurun adanan waneh. Wiparaya ngaturaken sewala padara. Ya, dong, wénten, wénten. Ya, titiang jagi ngaturang sewala padara. Sapunika. Iki surat katuring dewa. Becikang becik wajah aku. Jeraka. Ya. Yén adan ci. Murah. Murah nyén. Tompel. Aing, aing, dengan. Yang cedil. Cedil, ya. Sokir, kan? Sokir. Adan jelema. Dan adan Tuhan Yang Maha Esa. Cedil. Tompel. Ya. Cedil. Nggih. Okir. Nggih. Pasti mana dia yang dulu, Ren. Boleh ada, boleh ada. Yén sing pelih ban mémé narka, Inggih. Né mula penyedak kal dina penglamar, pengambil ngopan. Patut, patut juga mémé, patut mémé. Iki awak-awak mémé, mémé. Mémé culing ijo. Kan baru patut ban mémé narka kan mémé. Ya ora pantes, raos gitu apa aja tawang. Sing dadi bener mau mémé penawang sor singgih basa. Keto ba jelema sing taén mabalik TV to. Wow. Nggih, ampura. Beli kala. Yadnya pawiwahan, Ratna Mangali kelawan sira Tang Nata. Iya. Sira Walunata bipraya lumujuk ing kana. Oh, jadi begitu. Aduh. Oh, nyaksiang tawang beli. Siap, siap, siap. Kéwala rikalan karya pangambilan. Nggih. Cuk. Gayot mas, gayot mas. Apa nika san mangkin? Wow. Gayot mas, dedong, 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 tapi. Patuh masih Dedong agung. Nggih. Mas perak sarwa lenga. Tuh harus siap. Apa? Meriah tuh, tenang tuh, titiang nih kau. Gampang yang pun ini kena titiang. Oh, ini kalau barang titiang sareng tuh. Titiang paling sebelum mau mereka. Ya, niki yang kan gayot teler. Ada gayot apa? Apa? Bangsong kan apa? Yén nika anggén seni wonten. Yén iya da gayot kanggo. Tapi anggén joli yang. Ampun, joli grining, grining. Amang, ya. Kusama kena sira Walunata bipraya anureksa kang swalapati. Durusang Ratu. Durusang titiang sampun tersabah, Ratu. Patra matemahan ikanang surga. Inggih, Pak. Ini resepsi Bang Yang titiang. Nah, ini titiang. Gayot mas. Dong aku. Undang jeg sami ampun. Saluiring nata oyeng jagat ing kéné lamakana kaulam. Nggih. Sami ulam bawi duang asa maro nyedek angin nika. Wau ngejep. Awan ratu mawalang. Inggih, patut. Sirah kelawan Kediri. Panjak ké bani lima, masa praratu tan bani 20 ké. Kan. Lawar akéh nika kayang. Betul, ngecup. Durusang, durusang wacana Ratu. Masedak. Nyedak. Nyedak. Rika sira Walunata. Anureksa kang suwala. Becikan, becikan gumun. Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu. Di komik. Om Swastiastu. Ri sirmaka nah ratu kanang dia. Kasamakena ingsun Prabu Ratu. Mawit patreki wiparaya apanijana pada tan wiparaya angwang, angwang, angwang. Sapunapi, Ratu? Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu. Ida Hyang Becikang Asih. Woliwus mangkana kebrahmanian. Sapunapi? Sapunapi niki, Ratu? Gayot Mas, gayot Mas, oke? Nggih, ini resepsi nika tiang ampun tanggung. Nggih, jangan punika, Pak. Sira seneng nyelam. Nggih, niki. Baru bener-bener. Padahal gayot Mas. Sapunapi ya? Sapunapi niki, Ratu? Bawi. Terus petiosan palunge, Ratu. Bawi duasa. Bawi. Rakriana Madri makumu-kumu, kita tan kamuruh rikang daging swala patra. Ih, urak-urak sing nawang. Manis rupanta luir madu drawa kang saturata, nanging atin tepai keduh. Napi niki, Du? Ratu. Woi, wani kita wangsulaken sira nanak Diah Ratna Mangali, apa yata dosanira, apa tingsalira. Walah. Ija beli iki, tapi muliang panak. Banding-banding wangsulang Ratu, apa? Wah, kita walu nateng dira. Eh, walu nateng dira. Lamakana sida kita pamuruh. Jadi pang nawang nah. Apan makuéh pretak jana natan satinut ring sadnyan sira Prabu Erlangga, miparayang amit sira Ratu mangalih pinaka rabi. Mapan liu banyak sing ané madan setuju. Setuju. Tekén kayun ané madan Sang Nata Ratu. Kal ngamit ané madan né. Biang Ratna mangalih. Sira Ratna mangalih pianak sira Ratna. Walu nateng mirah, inan liaké, inan destié, inan ranjanaé. Yan walu nateng dirah, bisa liak pianakné Ratna mangalih miring kéngkén. Ah, mémén bisa liak, panakné pasti bisa. Antian kuangsul akeneng, dinamit sira Ratna mangalih. Kemawian ngudiang Ratna mangalih ulian, méméné bisa ngeliak, panakné pasti bisa ngeliak. Tuh kan. Ini sampun napi tiang Ratu. Mémé matakon kén Nina. Iya, durus, durus, Ratu. Pisagan nyi né dadi tukang suun di peken Mengwi, panakné dadi apa? Dadi pegawai negeri, Ratu. Pegawai negeri. Inggih, patuh. Iya, magaé. Ring Pemda, Ratu. Oh, sing patuh dadi tukang suun. Nénten, Ratu. Wah. Madri Patih Natang Supéksa begitu. Kéné. Sira walu nata anglaraken ikanang pangiwa kasengeh dénta sunun pun juga anglaraken pangiwa. Patih nista dama gitu. Mara Ida ngamargiang penis. Kadéna patuh Ida Dwagung Istri ngamargiang penis. Né bepatih ji kéténg ji dadua. Mara méméné bisa ngeliak, panakné kadén suba bisa. Eh, pelajin malu kapak-kapak. Wah! Sesira walu nating dirah, ayu kita kuwi bejat. Eh, walu nating dirah, bedéng munyi. Sudah. Sira Ratna mangalih kuasa laknang pinaka rabin sira Naréndra. Cutet wani madan Ratna mangalih kauliang. Uliang, sing payu. Ya. Adé. Mingkéné dah. Yan tan rumaksa sira walu nata kita maka catur pinaka dusta gesang basmi buta kita kéné. Sing merasa pinaka utusan méh-méh semua. Apan tan kemenang sira walu nata ayo merajaya ikanang utusan luir kaya mangké. Mangké mingkéné dah. Matilar kita mari kanang jagat. Atah sapisanan warahaken lawan tuan sedah. Antian sama ri pangujar. Yan tan marasa sira rakyat patih madri pinaka duta. Penyah rung kikanang dirah prasta puinganika. Iya. Iya. Kéwala yatna-yatna kita angamong ikanang swapanagaran. Sama juga kanang jiwa permanan tu. Ingatan san nyén dek kanti liwat kajang kliwon né kayang né. Rakriana patih madri bipraya angantekaken supraptanta ring setara kanda mayu. Ingat, sawitnyan patra pralaya ikanang jagat kita. Patra pralaya begitu. Kalian. Kalian. Begini. Hah? Céléng payu. Yén sapuniki kawéntenan sané mangkin sapunapi? Sapunapi? Sapunapi mangkin, Ratu? Mangen-angen, mangen-angen sira wali. Antian luir tanpa rah, tanpa galih, tanpa atma sira rami. Inggih, sayu, sayu. Ya, Ratu. Kang kadiang paran lumiat lawan ikanang janapada. Sapunapi antuk palungguh Ratu pacang majajingak ring para Luir tanpa aji, tanpa aji. Karatuan ikanang dirah diraja. Nyalit, nyalit kayun palungguh Ratu pacang kajamba sané mangkin, Ratu. Sané mangkin Ratu sapunapi kayun palungguh Ratu? Ini. Inggih titiang. Yén mingkéné ikanang wicara, yan tan pralaya ikanang jagat Kediri, tan lila rituasin walu nata. Nah, Nyai, Nyai, adin, adin, bawa buka jam makejang. Né mapan suba nyén ada tangkil di ajeng Ida, lautang matur, matur Ida buka jam kejang. Sang Ratu. Nanak prasisian muang sayung kuprasamba. Bébék kakéné kanang karnan tekalih mangkin lah. Nah, Nyai, sisia, sisia buka jam makejang. Né jani melang béngbéngang, béngbéngang kuping Nyai né buka dadua. Érang rituah sira maketuanta. Awang sulakan ikanang panglamar Sunun Purata Mangali. Né jani Nyai apang nawang apa ngawinang Ida ngutus Nyai pang pada sira tangkil. Né mapan Ida sesuunan nendang Brahmantia ring sajeroning pikayun. Né mapan Gustin Nyainé Ida Diah Ratna Mangali kawangsulang, kawangsulang panglamare. Apan kita prasama pinaka sisia, anel-anel sira ram, tulung, tulung, tulung sira ram mémé nanak. Nah, né mapan Déwa sisia buka jam makejang. Suba adané nglarang panisian suba anel. Né jani tulungin, tulungin Ida sesuunan. Lamakana kasidan begitu. Amralaya ikanang jagat Kediri Diraja lamakana matemahan paguyang ning waras, patios ikanang lembu sekanang. Né jani ulih kéngkén ja bani Déwa. Pang idang ya Déwa buka jam makejang ngerugang jagat Kediri Rajané. Pang kanti dadi paguyangan i warak, pasileman i lembu. Nanging sadurung mangkana, lah enak pepareng lawan sira rami mémé piparaya ngarangsuk kunang kawisésan. Prasama. Lautang, lautang, dabdabang, dabdabang. Nah, pang kéto, pang kéto, suba Déwa. Gambahang, gambahang, buka Déwané buka yak. Hei! Ah! Ah! Nah. Ah! Réh! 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 Suang pasuang caling, pasuang caling Déwa pang kanti réngga. Mrika sira pada. Panglaraken ikanang Tandra Bhérawa. Sami pada ngarep. Pranamya prasama pada anunggalaken ikanang cedanda. Payu sabda Ida Nunggil. Pangringkes ikanang payu sabda kelawan adi cedanda. Pangringkes. Dasa aksara rinengkes matemahan panca aksara. Panca aksara rinengkes matemahan tri aksara. Tri aksara rinengkes matemahan dua. Ah, ah, ah. Dadi metu gering. Maka sedane. Yatu amawi gering marikanang. Ngepet mati wong sajagat. Ngepet patin seluwih kanang wang, angipakin kanang wang. Wus mamurti. Nah, pang kéto, pang kéto Suba Déwa. Wadian pada mamurti, yata simang-simang. Ketobang, ketobang kesaktian Déwané. Ya mulira. Ngepetang pejalan. Rogang-rogang jagat Kediri Rajane Dewa. Bani nguliang ane madan Ratna Mangali. Benyah jani. Becik gumi di Kediri Raja jani. Kaden sing kene, dadi. Besik saka becik, banyak di Kediri Raja mati. Grubug gumi do. Plek sedulur apa? Semut sedulur. Sedulur. Yo. Angkal jadi kene. Dane Gusti Patih tangkilan. Nah. Baik, jalan. Rakan dane jadi tangkilan. Dane Gusti Patih anel anel. Mako Senopati ring jagat Kediri Raja. Inggih, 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 Gusti Patih. Oh, titiang nunas pangabih mangda munggah punika, pangabih ring Dalem Kuta sami jagi mundut Ida Betara. Pangayah mangda ngambil punika bungkak bunut-bunut dumun sami. Durusang. Iya. Iya, iya, cerakan tuh. Titiang, parekan Paduka Gusti Patih. Wong, wong. Yo, yo. Deleng, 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 sira kanten. Sampun, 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 sampun. Belum, apa benar? Wih, gelung, gelung. Oh, gelung beda. Apa ditis? Ada dulu. Oh. Wénten minakadi peditis, saler minakadi wénten gerudung. Gerudung. Abadong aja tabeng dada. Badonge pinaka tabeng dada. Asocan sarwa kencana. Wéh, ané madan soca sarwa luwih. Wéh. Akapuh krisi klinik lan apa bener? Jangan lho. Wéh, sampun gringsing. Itu masih petekes, eh. Ané madan kulit lelipi. Wah, wah. Ya. Celengannya, celengan sira tas pada. Ada kerja dalam yang buat ada Palungguh Gusti Patih. Yan bulan mari kanang ada kasih murnaning pertiwi. Ada kerja? Enggak. Apa dhuwur langit iki cara iki? Eh. Nyén. Sayur nyén kita mah. Coba cara nyén. Napa cara nyén? Waluya kadi Sang Hyang Kalantaka muang Sang Hyang Antaboga. Wéh. Aéng, aéng. Aéng, Palungguh Gusti Patih. Awibawa. Ya, nama dulu mari tutup parwasa. Kadi apa dulu? Di pucuk gunung iki jalan nyén. Iya, ring pucuk gunung. Nyén to. Kadi Ida Sang Hyang Pasupati. Sang Hyang Pasupati. Wah, bener, wah, bener sih. Aduh. Sayuwakti. Mapan ulun Dewi Sang Hyang Aji Sastra, pinaka Sang Hyang Aji Saraswati. Mimi Prania, pinaka metu, pradnya wibawa, ri kahanane sira, sira Kriana Patih. Mapan nyungsung minakadi kawéntenan Sang Hyang Aji Saraswati, anggal metu madya tibya taksu. Saja. Wah, ya. Tangian begitu. Nggih, durus pamarga titiang ngiring. Marga titiang wadang ngiring, kadi pamargan. Nggih, nggih. Nggih, barusan yang ngiring, pastika ngarian kadi puniki. Oleh anu wali, anu wali penyangat. Inggih, wali angger anu wali nika mirip pedih, yo. Wali ngaceng mirah. Walu ngaceng mirah. Bangun. Pasangan ini. Ini juga. Kan boleh nama sir ngadu. Iya, ngiring. Ngiring. Upaya dulu dari kanan jaga dia. Kadi punika iya tu gowine badhe, mangkin lungguh punika ka jagat. Dirah. Patut. Ambang anu tangisin. Singgih. Luwih kadi pembawa layar. Mengap pengeruh. Naga sepisan. Niki sampun prapta maring Sang Patih yatna-yatna begitu. Kéngkén cara jukung ngebateng layar. Belok peno naga cepuk bos sakit tegas. Mangga, mangga. Inggih, inggih. Lanjut ke dalam pada sedang kita. Sini. Ah, oh. Niki sampun prapta maring catus pacul dagane. Waduh, sampun ring pepatah jagat dina, Palungguh Gusti. Nggih, sampun surut Sang Hyang Dawangkala metu. Rem-rem kanang jagat, kasenguh sandikala. Ya, badan bumi sandikala. Sandikala. Andi ngaran demen, kala ngaran kalah, sandikala, kalah demen. Sandikala, artine kalah, andi. Suarane masuk mulu-mulu maring tamu. Munyi cicing ulun. Lan kesiangan suarane ngangkat. Oh, maring wah, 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 wah. Rasa-rasa ras. Jering-jering kalau bulu. Kalau mutakan. Wah, putar. Kita tu nyawa. Tuh, tuh, bareng masih nyaut. Tuh, tuh, kulik, kulik. Tuh, tuh, tuh. Oh, barangnya kena kejejak. Kulik, kulik, tuh. Sini. Wah. Iya, nah, sing jejeh. Do, jenenge Gusti Patih. Pak Mande, ya, ini sih. Lurus, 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 Pak. Ini kerem, kerem. Kéné jaga ada ulah kepuk gedé né ngranang tongos né tengah. Nyak mati saja. Oh. Jan. Maling, maling, maling. Maling, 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 maling. Iya, dia. Saksana. Kenapa? Padang gajah, nih, padang gajah. Padang maling-maling. Padang maling-maling, padang gajah dia. Pak Manding. Udah kali padang maling-maling, padang gajah. Nama padang. Maling-maling. Iki. Ya biasa ké ngambil siji, kesiap-kesiap. Wah, bener, wah, bener. Iki padang maling-maling. Padang maling-maling, kira-kira selalu kamu ngarangkan aja sih. Nih, sing ada lén, yan suba masrana padang maling-maling, prasida nyeneng dané ngelantuang madan Aji Sesirah. Wah, bener, bener, bener. Patut. Oke, pas kalau mau ngarangkan aja. Ngarangkan ikang aja tuh. Ngumpulaken bayu sampai tuh. Amutan dasar. Sini. Kacang, kacang, lantas. Nah. Belum, belum. Ayo, nanti gila, kamu ya. Wah, penuh dengan saja, dengan teman. Ini akan bunyi. Bapak itu susah. Wali tanah senang dari Oleh anu wadane nyalaran Darma Wecita. Tuli, tuli, tuli. Menyanyah wong aku merasa. Mati anane sing ngelah pelih. Ayo. Wong kuwi, sira kaya patut asmara. Kenapa macan gading Kediri, ya? Nah, né, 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 sing jaga lir macan gading Kediri né jadi kadeha. Coba dengar ini, diarapi boleh. Ngapa kepastian semangki? Matiang anake pokoknya. Wah, jani kau bisa saja. Makan itu, kau lu, kita yang jangan. Apa, eh? Benar, kamu, eh? Eh? Walu macan mirah. Walu macan mirah. Walu itu maling tas karo gitu. Wah, kita tas karo baguno. Tas karo gitu. Tas, ngaran tas. Are, ngaran baguno, lagi saya. Baguno, ngaran gitu. Tas karo gitu. Lantar tatas, anulah, pada besik, pada besik. Yan sing mirip suba nawang, kemudian bani mai. Eh, walu mati merah. Saja, saja, tapi nawang, saja. Nah, ané teng wénten among-amongan linggih mangkin. Angga jibaran di genah hitung solah. Bang, bang. Saja kami nawang satu lalu datang. Oh, saja kami nawang, ini nawang lupa ini. Rambut lu gimana? Hanya rasa, hanya apa, kenapa? Wah, bo ini gimana, beda nyapu jaga. Netranu, waluya adi Surya Kumar. Wah, netranu, waluya, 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 Surya Kumar. Sioni surat salib tadi telah. Wah. Pemanggilan oleh Rayu. Oh, salib ni surat salib. Pemanggilan. Lidahmu waluya, waluya adi sayang naga taksa. Oh, layah. Layah nu melebut kengken di jalan naga taksaka. Ikut naga taksaka. Mantap. Angin. Wala. Asal mabunuh. Kamunuh tapak sirah. Ang omang ada dini madan di keris mriki. Nggih. Menawi akéh wénten para réncang iki, Dut. Ya, siapa nama? Aduh. Bang, bang, bang. Halo.